haksatna om lo hi ta mah se leh ka Topa Pasian, nangmah in damna kanna nong pia a, hih ka pawlpi mite ahi zongin mi khat ciat in ka Topa Pasian, nangmah maipha zon theihna hun phate nong piak kik hangin nangmah kiangah lungdam thu kong ko uh hi. Hih tuni ka biakpiak nading uh a pat a pat a tawp lai gei nangmah Kha Siangtho ngiat in kihel ngiat ding le worship-te ahi zongin, na thu gen ding siapa mahmah ahi zongin, tuni ka kimantak nading uh a tuamtuam ka Topa Pasian nangmah in a pat a pat a tawp lai gei nangmah kihel ngiat ding le kote tawh ngomkhawm in nuamsa ngiat dingin Jesu Khrist min suangin hih teng khempeuh kong ap uh hi ka Topa Pasian. Amen. I dam kim tek hia? Topa na nipi ni nuamtak zangsak kik thei manin ah i biak Pasian min a masa in a phat masa hang mate. Mate a lian 11 a neu 28na sungah Topa Jesu in ah van kipua gim mite aw ka kiangah hong pai un. Tawldamna kong pia ding hi hong ci hi. Tua manin ah tuni Topa min i phat ma in ah haksatna tuamtuam, lunggimna tuamtuam, nasatna tuamtuam tawh ahi zongin ah i lungkhamna tuamtuam nei kha ding hi hang. Tuate khempeuh Topa eite laizang a hong om i Topa hi. Tua manin ah tua Topa tungah nga in ah ama kiangah khatvei ap in ah, Topa aw, nangmah in hong lawng ngiat in mate. Kum 12 sung siluang natna a nei nu mah bangin ah, Topa aw, Topa Kha Siangtho kei hong lawng in, hih munah na vangliatna hong musak in, hong om, hong kumsuk inla kei na itna thak hong ngahsak in ci-in ah Topa in phat ma in ah i lungsim khempeuh khatvei Topa khatvei mitsuan in ah i lungsim khempeuh tawh ama kiang zuan in ah, hih munah ci-in ah Topa in phatna i tutsa ma in ah sakhawm hi ciat in ah i lungsimte Topa mai-ah khatvei kiluikhia in, i haksatnate, i lungkhamnate, i natnate Topa mai-ah lui in ah Topa khatvei va lawng ding hi hang maw ci-in ah khatvei in ah. Hih munah Kha Siangtho hong kumsuk in. Hih munah Kha Siangtho hong lawng in. Hih munah Kha Siangtho na hong sem in. Hih munah na vangliatna hong lak aw. Hih munah dahna khitui hong nulsak in. Hih munah lungsim nopna hong guan in. Hih munah na thumanna hong lak in. Hih munah nong itna tawh hong tuam aw. Kha Siangtho aw, nang tawh no hi. Bangmah hi thei ing e. Kha Siangtho aw, nang tawh no hi. Bangmah piang thei kei. Hih munah dam lo mite hong damsak in. Hih munah thanem mite hong hahsak in. Hih munah na thuneihna hong langsak in. Hih munah damna tawh hong heisak aw. Kha Siangtho aw, nang tawh lo hi. Bangmah hi thei kei e. Kha Siangtho aw, nang tawh lo khat vei sa khawm lai ni. Hih munah Kha Siangtho hong suk. I lungsim khempeuh tawh Topa khat vei khe hong zuan khawm ni. Hong damsak thei i Topa hi. I lungkhamna khempeuh a thei i Topa hi. Hih munah Kha Siangtho na hong sem hi. Na vangliatna hong lak aw Topa. Hih munah na vangliatna hong lak aw. Hih munah dahna khitui. Hih munah dahna khitui hong nolhsak hi. Hih munah, hih munah lungsim nopna hong guan hi. Hih munah na thumanna hong lak hi. Hih munah nong itna tawh hong tuam aw. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hi thei kei e. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei kei e. Hih munah dam lo mite, hih munah dam lo mite hong, Topa na khephung hong zuan kik un. Thahat lo mite hong hatsak in Topa. Oh, hih munah na thuneihna hong langsak hi. Oh, hih munah lamna tawh, lamna tawh hong hisak aw. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hi thei kei e. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei kei e. Gua bang hong zusuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nungin aw. Gua bang, gua bang hong zusuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nungin aw. Gua bang, gua bang hong zusuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nungin aw. Gua bang hong zusuk aw, khat vei na. Gua bang hong zusuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nungin aw. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi keng e. Topa, Topa, hong tum, hong ngai in. Midangte kiang na pan bangmah kei hong keng kei in. I khutte beng ziazia in a tua Topa khat vei pahtawi khawm ziazia ni. Halleluiah. A hoih pen i Topa hi. Amen. Phat dingin a kilawm pen Topa hi. Lungsim le aw in Topa phat ni. Amah sung ka kip ta ni. Khut beng ziahziah in. Siangpa'n aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Mawhna tawlna ka ding amah kia. I mawhna tawh, ka mawhna tawh ka pai ciang, ka nget hong zang in hong kahkhia ta. Ken sasa ding hi lai. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka huh tawpna tawh amah pan ding. Sihna ka zawh ma in ah, amah phat ding a tawntung in ah, ken sasa ding. Aman ka mawhna khempeuh, ka mawhna teng lakhia zo. Maitai kong sa in phat kong ziahziah ni. A min siang phat un, siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat. Khut beng ziahziah ding guai. I mawhna khempeuh hong lakkhiatsak Topa hi. Oh, phat ding na kilawm pen hi. A tawntungin i phat ding Topa hi. Halleluiah, amen. Ka huh tawpna tawh, ka huh tawpna tawh amah phat ding. Sihna ka zawh manin ah, amah phat ding a tawntung in ah, ken sasa ding hi lai. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Halleluiah. Hong it tua Topa phat khawm ziahziah lai ni guai. Khutte beng ziahziah, awng ziahziah in ah, i theih bang tengin ah Topa phatna nei khawm lai ni maw. Vantung mi kha le a si te, sing zo lo na lian tampi te, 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 a hehpihna thu sung. I chan na mah le Pasian guan lel ngei lo, Pasian a dang om lo, a tawntung kip den hi, a mai a ba le leite hi lei hi, i Pasian lian lua hi. Ama hong sak omte kuamah sa zo lo hi, a gen a lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi. I Pasian lian ta, Pasian guan lel ngei lo, khatvei lai. Pasian guan lel ngei lo, Pasian a dang om lo, a tawntung i kip hi. Ama hong sak omte kuamah kha zo lo hi, a gen a lianpite ngei lo ding hi. I Pasian lamdang hi. Pasian amah nungta hi, tua manin vanglianin thahat hi. Amah hong pulak ding a khutte tawh nong en lo hi. Hong gumpa, a ithuai pen pa, i khel lo, ka lawm hoih penpen pa. Amah ka sapna aw hong dawng tawntung. Pasian amah nungta hi, tua manin vanglianin thahat hi. Amah hong pulak ding a khutte tawh nong en lo hi. Hong gumpa, a ithuai pen pa, i khel lo, ka lawm hoih penpen pa. Amah ka sapna aw hong dawng tawntung. Hong it Pasian. Pasian amah nungta hi, tua manin vanglianin thahat hi. Aman hong pulak ding a khutte tawh nong ngei lo hi. Hong gumpa, a ithuai pen pa, kikhel lo, ka lawm hoih penpen pa. Hong it Pasian. Misi khawng ni Topa. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le vai in i puk ciang, aman hong phawngin, a liangko tung hong pua hi. Hong nusia ngei lo, tua in hong it Jesu. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le vai in i puk ciang, aman hong phawngin, a liangko tung hong pua hi. Mi gilote, mi gilote bawlsiat thuakin, sisan naisan tawh kidim in, hu ding nei lo mipa khat lampi ah om. Siampi lianpa hong muh ciangin, lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipa zong don loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik ni. Sanggam aw, lungngai kik ni. Simmawh bawlsiatnate hu ding nei lo. Pi ah na muh ciang, na muan penten, na muan pen hong kimu, na lametten hong taisan zong, hong taisan ngei lo, hong nusia Liam le bai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Na ihmut sung kal nangawn in, na ihmut sung kal nangawn in, vantung mite hong cing ding a, na khanlo ciang zong na paina hong hilh ding. Gim in tawl in na pah hun ciang, muvan laitak, dahna meipi khempeuh hong kantakpih ding hi. Tua in hong it Jesu, Jesu, tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i pawlkhat lo hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak in, liam le bai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding. Na zawngkhal, na zawngkhal hun ciang hong thakhausak ding a, na lungkhamna kuampi khempeuh lametna kongpi suaksak in, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i pawlkhat lo hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak in, liam le bai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhausak ding a, na lungkhamna, na kuampi khempeuh lametna kongpi kong suaksak ding. Na galte mai-ah gualzawhna, gualzawhna hong pia ding. Tua in hong it, tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i pawlkhat lo hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak in, liam le bai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Tua hong it Topa tungah lungdamnate khatvei ko khawm ziahziah ni. Oh, nong it manin lungdam hong e Topa. Sun le zan in nong cing nong kem hi. Ka mawk loh laitak nangawn in nong nusia kei hi Topa. Oh, ka lungkhamna khempeuh lametna kongpi nong suaksak hi. Guallelhna pan gualzawhna, damlohna pan damna nong pia hi. Tua in hong it Jesu hi. Halleluiah, Topa. Nong itnate hangin lungdam nuam e Topa. A hoih penpen, a hoih penpen Jesu na hi. Oh, nong nusia ngei kei hi. Nong taisan ngei kei hi. Oh, tua in hong it, tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i pawlkhat lo hun Lampi ah bawlsiat thuak in, liam le pai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong buai, hong phong kik zel Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak in, liam le pai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Topa lungdam ung, nangmah na hoih tawntung hi. Leitungah khualzin bangin ka nuntakna sungah haksatna tuamtuamte, bawlsiatna tuamtuamte, lunggimna tuamtuamte, natna satna tuamtuamte sung panin ah lamet bei in a pukcip ding ka kisak zel hun hong ciangin ah, nangman nong nusia ngei kei a, nangman kote tawh nong tonpih den a, nong kalsuanpih den manin Topa na tungah lungdam ung. A hoih Pasian, hong tankhia Topa Jesu nangmah ka hong neih manin lungdam ung Topa. Minthanna pahtawina khempeuh nangmah hong pia kik ung Topa. Ukzawhna khempeuh nangmah hong pia kik ung Topa. Ka nuntakna ka hun le vai khempeuh nangmah khut siangtho sungah ap in le nangmah kong phatna khempeuh nangmah mai a siangtho namdingsak ta in cin Jesu Khazih min tawh thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Hello. Lungdam hang e, Topan thupha hong pia, nipi nite hong tungsak zelin, ei zong cidam takin ah Topan biakinn ah kimu kik theihnate Topan hong pia manin ah Topa minthanna tang ta hen. Tuni biakinn ah ka tun loh pen kal thum bang hi ta maw taw. Hen, ka cih ciangin ah ka tun loh cih ciangin ah khualzin a om, Topan hong hehpih in ah cidam takin ah hong tungsak kik, pawlpi mi a neu lian, cidam takin i kimu kik theih manin ah nakpi takin lungdam hi cih thu pulak hang e. Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Gen ding sak ding dong tampi tak om ngel ven cin maw taw. In, Topa min phatna i neihnate nuam i sa hia leh? Nuam lam dong thei lo na hia leh? Phawk kha nawn lo hia? Bangmah hi ta leh Topa hoih in, Topan hong hehpih in, Topan hong ci hong kem in, Topa in ah i kalsuanna, i sep i bawlnate ah hong ompih tawntung a, ni khat khit ni khat maban khitte Topan hong kalsuanpih manin ah nakpi takin a lungdam hi cih thu pulak hang e. Hin tuni hong kikhawm khempeuh Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Khai leh, tun a mailamate le nunglamate kiletna ci ni maw taw. Lo setna, no na bawlbawl lai uh hia leh nungkal sung khawng? Bawl nawn lo. Bawl zelzel maw? Kimangngilh zel maw? Ai ve leh, tulaitak minute 5 sung maw, hun la ni in ah, khut kiletna, kihona tua hong pan ding maw? Tua khit ciang kuamah kiho thei nawn lo ding maw? Tun na ho nop leh tun ho ding. Minute 5 sung hun kipia. In ah tua sungah fellowship a mailamate, a nunglamah pai, a nunglamate a laizangah pai cih dan hi nung cei. Kilen ni leh. Minute 5 cingsak ta ni e maw. Na tutna tek uh a zuan kik un la. Tun pau kei in la tu khinkhian in cih. Hei hi ta ei. In pau ding teng pau khin ta. No more talking. And just worship God with all your heart. Tuna Topa min phatna, Topa biakpiakna, dena dong biakpiakna a nei lo hi lana, Topa i lungsim khempeuh i piak ding thupi ngiat hi ei. A hang pen dena la, a phatna la i sak. Topa na eite tang dina i mawhna khempeuh hong lakkhiatsak. Lungdam lo mahmah i ciana, tua lungdamna pen David kumpipa bangina, a kumpi puante bang suahkhia inah lam hi ci hi a ve. Cinomna kiniamkhiatna lim maw. Puan suah cih pen amah kumpi kihisaknate a nusia a, tua tawh lamna nei hinah. Pawlkhat tenah, tua puan suah lianga liam lam ding cih tua a gen nopna hi lo. Lai Siangtho sungah thu a gen tak cianah a khiatna om inah tua a khiatna i theih a i neih ding le i nuntakpih ding kisam hi cih zong gen nuam ang ei. Khai le lungdam ang ei, tunipi Topa na thupha hong pia inah. Tuni pen April kha a dinga nipi tawpna lah hi. A ni tawpna dong hi maw, 30 zing ciang May kha ni 1 kipan ding tai maninah. Kha li ciang Topan pawlpi cidam takin hong kem. A neu lian inah Topa na i sep i bawlnate thupha hong pia maninah tua Topa min i phat hi, Topa minthanna khempeuh tang ta hen. In thupulakna maikalah Humsel pen, Galilee veng Humsel pen Pasuan Sian Khan Suante inn hi ding. Tua cianah Bethel veng pen Pa Sing Suan Langte inn hi ding hi cih. Humsel. Humsel i gen cianginah i vengvenga kikuai cianah i vengvenga i pai ding i tavuan hi. Na pai kei leh nang tavuan ci lo hi cih zong gen phapha i ngei. Midangte a dingah kibawl hi lo, ZACC pawlpi a dingah kibawl hinah, Galilee veng huama na om leh Galilee vengah na pai ding, na hanciam ding, i hanciam ding. Tua pen Pasian tungah i cihtakna, i lahna hi. Tua cianah a nihna ah Sani thunget zong pawlpi thunget hi. Nidangin nupite makaihna tawh thunget kicianah pawlpi thunget i hih pen kum nih kum thum bang hita hi. Tua maninah pawlpi thunget zong hanciam a i kihel ding. Pawlpi i activities cih pen Pasian min tawh a kivaihawm hi a. Tua maninah, ka man ciang pai ning hi cih hi lo inah. Pasian a ding pen ni thum bekbek en kal khatah, ni thum sung nangawn ah tawh nai tawm no khat bek hita hi inah. Tua maninah hanciam a i kihel ding tua hong zasak phapha i ngei. In Sani khangno hun zong, khangno hun ahi hanginah nute pate, tate paipih ding kisam a. Khangnote, khangnote maw, na pai kei uh leh no a dinga special a kibawl ahi maninah khangnote tavuan ci lo suak ding hi uh teh. Tua maninah tuninah, i hun gelnate i kipulak tak cianginah, okay a dinga hong kigen hi ve e, i cih theih kim dinginah Topa inah mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua cianah mai nipi cianginah siamah lengla khat hong nei ding hi ang e. En tua dong a kigen khol hi ang e maw. Tua maninah Humselte a ngeina bang a pai ding a, in koi ah hong pai ding cih pen kigen nai lo ding. Tua Pasian inah a sawlsawlna a pai ding ahi cianah, en tua ahi cianah a kuamah peuh Galilee veng ah hong pai leh lah, ei, cia, siate inah hong muh tak ciang, no pawlpite thupi e, hong ci hiam? Ka laisai liak lua ko e, no pawl aw e, tha kisam mahmah uh ci, hong ci hiam thei khang maw. Bethel veng ah zong tua dan mah, en tua dan a, i hanciamnate i lah theih nading kisam maw. Tua ci cianah zin le nei nei cianah kikhawm ding, tua lo a kikhawm lo ding cihna hi peuhmah lo. En tua hi maninah a kuamah peuh hanciam tek ding tua zong kipulak hang e. Tua cianginah, tuni tak cianginah, Palangte, Nuciangte inah nau min phuahna nei ding cinah tua pawlpi upate, committee pan cin i maw, makai teng, nupi lam, khangno lam, pawlpi lam le worship team pan makai lam teng, tua teng pai ding hi in cin, nitak an hong vak ding uh cinah, nai 6 paninah an nek dinginah, gel ninah nai 6 le nai 7 kikal tua lap dinah pai ninah, nai 7 paninah hun bawl dinginah, nitakinah tua thungetna a min phuahna a kihel zo tek dinginah a makai lam teng a kipulak hi ang e. Tua lo zaksak pak ding, Atlanta ah ZBC khawmpi pai dingte, A pai ding teng tu ci leng, kei ka din ka tut kul ding ci leng. A pai ding a khensat sa teng khut lam dih ve bua le. Et len ta. Khat, nih, thum, li, nga. Thangpi e. Khut lam maw lam lo, na pa dong phot maw. Nang khensat ding hi e tuate. Tua nang tua hi le nang lunghimawh kul lo. Nang ua lam khawng a na khat kei ciang a. Nang pai ding le pai lo ding gen ding maw. Ok, pai dingte. Tua teng peuhmah la sin ding, a yang mai nipi pan a sin pan ding maw. In a pai ding, pai lo ding, kitel lote le khut lam dih ve ua le. Kei kitel nai keng a cite. Om hia? Kitel nai lo maw. Tuate zong la sin veve ding. A pai sawm lo teng zong la sin veve ding. Zanin a ka gen khat om in a, a hun ciang a pai nuam le uh cin la ngah kei lo cin, ken tua bel no excuse tu kum pen maw. En, tua pen a pawlpi in a vanleng sap a lang hong siksik cih pen pawlpi activities a i kihel ding a kideihsak nai ve. Tua pen a na pai sawm kei zongin a la sin photphot le uh cin, a hun nai ciang a na pai sawm le tua pen bel automatic a na credit a cing hisa. Tua lo a la kisasak ding a, ngah kei a le bel sorry. Tua bel khasiat loh ding tuni-in a kigen phapha hi hang e maw. In nung sawn in a pawlpi meeting a zong zasak hi nang in a, May kha kal tawpna in a 28. 28 ni pen min sayin a pia dingte in a kei tungah hong pawl le uh cin. Lai-at pa lah buai mahmah in a, in amah sun le zan zong a khialkhial pian ahih ciang a maw. In kei tungah dara in a, kei pai ning e, kei pai ning e, message tawh hong khak le uh cin. In tua kideih hi cih khat hong gen pulak, hong pulak ing e maw. Tua ciang a den a, a pai ding teicha nai lote zong la sin photphot un. La pen baih mahmah hi. In a hun ciangin a na pai nop leh, tua pen na credit hong kicing ding hi cih pen tua pen hehpihna tawh ken hong gen khiankhian hi ing e maw. Midangte kuamah tua bang kigen het lo. In a pai lo, la ngah lote peuhmah pen sit lian a dingsak in a la sasak a ngah kei leh, ei, nang qualify kei ci a hong kipia lo ding hi pali a. In tua pen ZBC khawmpi i pai nading, la sin ding vai, tua kigen in a mai nipi panin a nitak nai 7 panin a nai 8 kikal. Ko inn ah maw. Nipi ni nisim, nipi nitak sim, mai nipi pan a kipan a sin toto ding hi ta hi hang e maw. Tua manin a, i vekin a pawlpi bup in a hanciam a pai ding. Tua sungah a hanciam deuh dingte bel pel lo pai ning a cihte bel hanciam pha mahmah ding. In pai dekdek ing e cihte zong hanciam pha mahmah ding. In a hun nai ciang a, i pai theih kei leh zong la ngah leh zong kimet veve maw. In la, Pasian phatna la hi in a, supna om tuan lo hi cih pen a kipulak hi hang in a, thu pulakna tua teng hong nei ning in a, a kisap leh i phawk kik leh zong gen phapha kik ni in a. Tua ciangin a, i pawlpi lawmbawm tawh kisai, building lawmbawmte, mission lawmbawmte, nupi lam, khangno lam, lungdamna lawmbawmte, kaikhopnate zong tua kha ciang ding ahih ciangin a, tua kha ciang hong kipia khempeuh sumkemte na ciamteh ding a, mai nipi ciangin a hong kizasak ding hi cih zong tua pulak nuam hang e maw. In pawlkhat in a i sehtan building a ding a teng khat ta, ai na, innkuan khat teng khat ta, lau phial hi a leh 1000 ta mate. Pawlkhat in pia khin zong om maw. A din dekdek zong om. In a tua pen leiba dan a zong kingaihsun tuan lo ding a, Pasian a ding a na ka laisai biakinn a ding a ciang 1000 bek nangawn tawm lua ci a, 2000, 3000 a pia zong hong om toto ding in a lamen hang in a. In tua pen hanciam tek ding hi hang cih zong pulak nuam hang e maw. Tua mah bangin a pawlpi mission a ding zong in a kalsim a biakpiakna a khia zong om, a khia lote zong tua dan mah in a, a hun ciangin a zong kikaikhawm ding hang a, in Pasian a ding in a ma pankhopnate hi cih zong pulak nuam phapha hang e. Khai leh Sunday school te a ding thungetsakna nei ni in a, Sunday school te a pai dingte hong ding to vo leh. Thungen ni leh maw. Na pau nawn kei vo leh. Topa Pasian, ZACC pawlpi thupha nong pia a na tate nangmah thu sungah zungkhak theih nading, nuntak theih nading, Topa Pasian, sia siamahte in hanciam in a na kammalte tawh hilhin nipi simin ka kimakaih uh hi. Tun zong hih na tate pawlpi a dingin nong piak ka muan ka suan ding uh leh ka manawh ding uh Topa, khangthakte ahih mah bangin thupha hong piaksak inla, aw, a nuntakna sungah Jesu nangmah suangpi tungah zungthuk kha-in bulkip takin a dinkip theih nadingin Kha Siangtho Pasian in a tate a thusinna, a lasinnate ah hong makaihsak inla, Jesu nangmah upna muannate ah picing to semsem a, a kum uh tawh kituak lo zah dong dingin Pasian nangmah in ah nangmah sungah upna muannate hong guan inla, hong picingsak ta in. A hilhsia siamahte zong thupha hong piaksak inla, na kammalte nangmah deihna bangin ah pulakin hilhin makaih a, aw Pasian, na thuman lampi ah na tate a kha zo ngiat dingin na thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang i leh, in Sunday School te pai theih hi cin, in teci pang nuam i pawlpi sungah a dangte maw, teci pang nuam, lasa nuam i om leh, a samin in ah khutbetna tawh muak ni le maw. Teci khan ding om kei a leh sumpi dotna lamah pai ni in ah, sumpi dot ma in ah, siapan lah ngap lian in ah hong donsak nawn vet lo aite, hih vai pen ken ka vaisah mahmah aite. Hong leisak tek un ci, hong gen sawnsawn ding. Vaisah lua. Hih pen 50 ciangah, bangzah hi 50 ci kici den kei maw. Ahi ciangah 50 ci kei un la, pauh 10 leute maw, Lexus hi lai maw. Numeite i bag second prize hi lai, a nihna hi lai. Tua pen deihsak mahmah maw. Suaikhi pek nih hi lai maw. Tuate iPhone bel thupi kei in ah. iPhone dollar 3000 ci khawng hi lai hi. Tuate, hih pen lei ding in ah, hih pen lei ding in ah pauh ning ci ding in ah lei leng maw, kithanuam. 50 ci in ah kilau tek, ahi ciangah, a siapan lah, yo, zuak o ci in ah, hong donsak nawn vel lo. Ci ngiat lang, ci ngiat sak nawn lo ciang. Ken vaisah lua kei ciang maw. Tua hong gen pak hi ning. In ah, Lai Siangtho sim ning in ah, sumpi dong ding in ah. Sangpu le U Pau, Sangsuak Pau ci ni leh. In ah, dente siapa in ah thu ngetsak ding a, ken Lai Siangtho khat kong sim ding, kong sim masa ding a. Second Corinthians, Korin nihna maw, Korin nihna, a neu 6. Note i na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Lai Siangtho simna Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Hih sumpi don laitakin ah huaihuai in ah la hong saksak ding hi ci zong hi cin, siapa le hun khempeuh amah hi ni leh. I sumpite ahi zongin ah, tuni-in ah sumpi nih vei dong ding maw. Den ciangin ah, hong pai kik in cin makaite mai, sumpi dongte mai in ah, i khawmpi ciangah siwei yambong wei ding, tuni-in ah khat vei dong lai ding hi hang cih zong pulak nuam ing ei maw. Khai leh thungetna nei ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, nong in nong hehpihnate hangin tuni April kha nipi lina, Topa Pasian nipi tawpna ciang dong nangmah in ah nong kalsuanpih a ka nuam uh hi. Tuni-in ah biakpiakna kong lui laitak un lungsim pumpi bek tham loin nong piaksa thuphate sung panin thumanna tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, Topa, na building ading, nangmah biakbuk lam nading building fund-te, Aw na gam mial adingin ah mission fund-te a kipanin cihpiakna tuamtuam khempeuhte tuni in ah na mai-ah kong sung uh hi. Pasian nangman ah hihte hong sansak inla, na minthan nadingin ah hong zatsak in. Hong piakhia na tate khempeuh tungah zong nangmah tungah lungdamna tawh hong piakkhiatnate hangin Pasian a tah a kitahtah a kihenhenin Topa na thuhkiknate mu-in mit a mu theih, mit a mu theih loh thupha namkim tawh na tate hong makaihsak ta in, thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah ap ung Topa Pasian. Amen. Huaihuai khutbetna tawh muak kawm pah ni leh. Khuamial sungah mangthang mite, lamet ding nei lo lamkhial mite, itna in ei hong zongkhia hi. Itna hangin sisan hong luangkhia hi. Na itna in hong phongto hi, hong lamto hi. Mawhna khuamial sung si ding kim lai. Na nunna nong pia mawk kei leh, lungdamna la thaksa in na min kong pahtawi hi. Lungdam mahmah hang e, Topa min phatna hong nei, Topa min pahtawi ning ci-a la a dena hong sak. Bang hanga pahtawi ning ci-a hi ta? Lungdamna la tawh Topa na min kong pahtawi ding hi ci-in ah, a tungah a lamal pen thupi mahmah hi ve. Khuamial sungah a si ding kim lai, a nuntakna tawh hong tan in ah, hong honkhia ahih man hi ci hi ve. In tuni-in ah Pasian biakna, Pasian min pahtawina, Pasian min tawh piakkhiatna khempeuh pen i lungdamna hang ahi ding thupi a. Tua lungdamna pen lungdamna dang hi lo in ah, Jesu in kei adingin ah a nuntakna hong pia hi i cih a lungdam i koh theih leh tua pen a manpha mahmah hi. Tua pen sawltakte in lungdamna thu a cih pen Jesu Khazih in ah eite adingin ah singlamteh tungah hong thuakna ahihna tuni-in ah tua i phawk kik, hong phawk kiksak a la tawh Topa min phatna hong nei a tanute, a tanute cih ciangin ah a tumte hong kihel maw? In a tumte, a ngaite khempeuh Topa in ah, a Topa min a phat bek hi lo, a ngai zong tua dan mah in ah i ngaih theih ding thupi ngiat hi e. Aw, hi mah e. Amen ci-a, aw Topa in ah kei adingah zong hong si hi ve e ci-a i phawk theih ding pen nakpi tak thupi hi cih pen a pulak pha bang e. In mailamah zong a kuamah peuh in ah Topa min phat ding hanciam ni in ah, Topa tungah lungdam koh siamna lakna hi lo tua pen. Tua manin ah lungdamna tawh Topa min na phat theih ding pen mi khempeuh in ah hih tungah Topa min phat theihna a kinei thei mah hi. Tun hong tung ding nute ni ciangah pen phat nuam a hong kitulmawh pawlkhat om ding in ah. Hong kitulmawh long sa thei khol lo in ah, i tek a na khat khawng om in ah, ka cihnopna kul lo ka cihna hi lo in ah, la khawng pen a hoih pen Pasian i piak ding thupi ngiat hi e maw? Pasian ading cih pen the best of the best ahi ding thupi ngiat. Pasian in tua a deih ngiat ahi ve. Pasian biakpiakna i cih pen. Tua manin ah Kaina le Abel biakpiakna en le hang, Kaina kiangah nang zong hoihtakin bawl lecin nang a zong kisang lo ding ahi hiam ci-a a dot kik ngiat. Pasian in thei lua, aman kilawmsakna tawh ahi ahih ciangah tuate pen Pasian in a na deih vet lo ahihna. Tua man ute naute, tuni-in ah phatna ahi zongin, piakkhiatna ahi zongin, biakpiakna, Topa min tawh biakinn ah i pai tak ciangah Topa muhna ah Topa in ah thuman hi hong cih ding pen a thupi ahihna. Tua pen tena huaihuai lasak tawh kisai a tha a kipia pak hi hang ei maw? Hun zang hi nai lo maw? Pawlkhatte amen ci-a tawp nading khawng a sak khak leh nai 3 bek sat pan hi. Sia Pau hun pen na theihsa uh hi. Hun kipan nai lo mate. Zani kal nih kal thum khawng om lo ahih ciangah ci-a khangno hun ah, khangnote bangci na hua leh hong ngai lua na huam ci leh, sianu tawh zong lem le lung hong ci vial den ah. Lem mah lo ding a sianu, kei tang dingah a ding hi ven, a lem dingah a kikoih hi ven, lem mahmah ding. A yang a, kei de ciangah hong phawk tuak mahmah uh ahi ve. Hong ngai mahmah dan in ah, zani bang nai 8 le lang bangah hun man sawm kei uh ciangah, nitang lai peuhmah ve, khuavak lai peuhmah ve, a kici pian hi in ah. Bangmah in teh leh, en Topa in ah hong kem in, Topa in ah hong kalsuanpih a, i sep i bawlna, i kalsuannate ah Topa in hong makaih ahih manin ah nakpi takin lungdam hi cih thu pulak phapha hi hang ei maw? Aw, ciangte hong tung ta maw? Ciang a nu zong hong hawh ci ni maw, ei kiangah hong hawh in ah, tun kal khat val hi ta mate. Na ding suak inla, khutbetna tawh muak pah dih ni leh, ciang nu. Nu min bang ai ta ta ciang? Nu Lian maw? Aw, Nu Lian lungdam hang e. Cidam ah i kimuh theih nakpi takin ah lungdam hi cih thu hong pulak nuam ing e, lungdam e maw na tu vua leh. Pawlpi thu bel na zakzak zong om kha thei, zong za lo zong za lo thei maw? A yang na hi a, ciangte tawh i ZACC ciang ah pawlpi, hi 2011, 12 panin ah, hi lai ah pawlpi, hi a, Seattle ah om pawlpi khempeuh, pawlpi khempeuh ciang ah i mi teng kaikhawm in ah, in biakpiakna a kilui hi a, in tun kum 11 bang Topa in hong kalsuanpih ta. Nang nong tun hun zong, i lamah hong tun cih zong, ciangte in ah hong gen mah in ah, thungetna zong kong phawkphawk uh hi cih zong pulak nuam ing ei maw. In tuni cidam a kimu theih manin ah nakpi takin lungdam hi cih thu pulak hang ei. In den ciangin ah zong ciangte, a pite mah in ah nau min phuahna nei ding cia den a bel zasak in maw. In nitak ciangin ah nai 6 le nai 7 kikal bel nitak an nek ding in a pai kim, i pai dan ding hun pawlkhat kituak lo thei dia ciangin nai 6 le nai 7 pen nitak an nek ding gel hang in ah, ta ciangin ah nai 7 khit ciang, an nek khit ciang ci ve maw. In ta ciangin ah hun bawl ding in a na gel ung ei maw. In tua ahih manin ah, a den a i zaksaksa mah pen ah, in pawlpi makai lam teng committee ah a kihel teng khempeuh kihel ciat ding tua kizasak phapha hang. Khai leh thungetna lamah pai ni in ah, in pawlpi Topan thupha hong piakna 2023 tun kha li kha nipi tawpna lah hi. A ni dong tuni 30 kha bei ni ahih manin ah, kha li ciang Topan hong kem ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi cih thu Topa tungah i ko a, tua mah lungdam koh dingin ah khatna ah gen nuam hi hang. In leitung pen sia ci taka sia, tu laitak pen Kawlgam bek sia na sak uh leh hi peuhmah lo, tun Sudan a cih bang na sia ci taka na sia, galkap pen pawl nih suak hiau, makai nih phai in ah kikap pia kikap in ah, tua pen America te bang pen tua Sudan a om pen 19000 khong hi a, in a mimal a maw, in tua pen amau hi evacuation in a na khat ding a, huhna tawh hong tai ding a ahi kei uh hi in ah, pawlkhat bang bel bang a cici diam thei khang maw. In tua khawng ka cih ciangin ah leitung a siat dan tu laitakin ah na sia mahmah hi. Tua ciangin ah Kawlgam bel gen na vet om lo mah tawh, in galkap gitlohnate hangin ah thu sia la sia pen kum nih val hi ta in ah, in i unau i sanggamte, i thungetsaknate Topan hong dawng a, tuni ciang nong kem hong cing ahih manin tua lungdam koh ding hi in cin. Hih America ei cidam lungdam taka i om khak pen nakpi taka lungdam koh huai mahmah hi cih pen pulak nuam ing ei. Inn lamahte phawk lohna hi lo. In khat veivei lawmte na an nekna khawng Facebook khawngah a kipost cianga a nuai-ah comment khawngah no ne zo maw, ko bel hi dan hi dan cih khawng, lai khawng a kimuh, i muh cianga pen nuamsa khol lo. Tua ahih mana kei bang pen Facebook ah an nek tuidawn cih khawng tam gelh nawn lo in, khualzin gamvak nangawn a thu ciang bek a cih dan hi ta in ah, man nangawn suaksak nuam pha nawn lo hi pian ta kai ve. A hang pen kei ka kizawhna hi lel in maw, tua bel. In ei taka Pasian in ah nuam taka hun zang thei i cih i hihnate, i Facebook na khatna, i friend khempeuh in hong mu hi mawk a ciang, Kawlgam lamte hong thei cianga cia, kei bang ka ki, aw, hih bang ding pen lawmten mu leh, aw, amau tu laitak haksatna tuak dinga, gentheihna tuak dinga cia, kei bang tua teng tawh, bang mah in leh tuate pen bel ka kizawhna hi in ah, in tua kong gen, kong pulak pen bel thungetna i phawk ding, in i sanggam i unaute, i mipih i sapihte tu laitakin ah nasia takin ah Kawlgam ah siatna tuak, ei lam bel a pharawm zaw deuh lai ve. Ei lam pharawm zaw deuh lai. A Kawl khuate bang pen a mi a meihal bek hi nawn a, vanleng tawh bom khia in ah, bom mawkmawk tawh hi nawn a, a kang thei ding namte hi se ve. Inn lakah khia in ah, tuate in ah kang tum mang dan hi in ah, a khuazang bubup ah inn nei lote hi in ah. In tua hi cianga ei lam bangah bel tun dong inn pawlkhat bel a kisia om in ah, in huk hong ngen dinga hong kithawi pawlkhat zong om in ah, cih dan khawng ahih manin ah, in ei mite lak cin in ah, ei i unau sanggam lak bel a pharawm mahmah hi a, tua zong Topa kiang mah ah, Topa aw cia, Topa kiangah thumna tauna i neihsak bek tham lo a, hih takah ei safe takah mah tawh, lungdam takah, kipak takah, lunghimawhna om het lo a Topa hong koihnate lungdam koh ding nakpi tak thupi hi cih zong a kipulak phapha hi hang. Tua ciangin ah dena i gensa maban om mah bangin ah hong tung ding tun May kha ciangin ah nute ni kal nihna maw, nute ni hoih takah i zat theih ding thungetna phawk ni. June kha ciangin zong pate ni hoih takah i zat theih ding phawk ni in ah. Tua ciangin ah June kha mah 23 kal sung teng, 23 mah hi ci ngel ing ei. En tua sung tengah Pastor Reverend Doctor Cim Pau Pute nupa hong pai ding, i pawlpi ah thusinna nei ding. Tua manin ah 23 na kha lo, a ni khial kha leng hoih lo dei ciangin ah. 23, 24, 25 hi ngel in cin maw. 23, 24, tua ni, ni nga ni le Sani ni pen in pawlpi a dingah a kibawl ahih manin ah a kuamah peuh tavuan hi. Tua manin ah nasem dingte peuhmah tua ni 23 ni le 24 ni pen off day i nget ding. Tua nasem khempeuh a kizasak khawlkhawl hi hang e. In kha khat kha nih a het a kigen ahih manin ah tua pen a hun ciangah ngen man lo cih khawng i om loh nadinga i gelna hi in ah tua peuhmah hanciam a, ei zong hanciam ding, thungetna zong Pasian kiangah nei ding a, siate nupa cidam a hong pai theih nading tua thupi mahmah ding hi cih hong kiphawksak hi hang e. En ta ciangin ah 28, 29, 30 pen July kha ciangin ah ZBCA khawmpi hi leuleu ding a, dena a pai dingte, a pai ding a khensat a laizang pawl a tung laite, a khensat nai lote i vek a, ZBCA khawmpi a pai thei ding a qualify vive hi. Tua manin ah in tua zong hoihtaka i kihel theih nading, in lasinnate hoihtaka i neih theih nading, tuate zong thungetna phawk ni cih pulak hang e maw. July kha ciang tuate hi in ah, August kha ciangin ah, August kha ni 5 ni le ni 6 ni pen hih Northwest ah khangnote maw, pawlpi khempeuh, Kawlgam pawlpi khempeuhte in ah, tua ni 5 ni, Sani ni tawh kitok in ah, Sani ni sun hun in ah, Siamah Susanna Men a cih Kawlgam pan a sapna nei in ah tua tawh fellowship neih ding gelna om. Tua ciangin ah August kha 12, a Sani kik ciangin ah pawlpi picnic le pawlpi sport day i cih hi in ah, tua pen kum sim a i neih zel, tua pen neih ding, tua zong Topa mah in ah ompih nading la thungetna phawk ding hi hang. Tua ciangin ah 20 ni, August 20 ni pen pawlpi khangnote Youth Sunday a i kum sial a i neih den hi in ah, tuate hoihtaka i neih theih nading tua teng zong thungetna phawk ding hi hang cih pulak nuam hang e maw. In tua teng khempeuh pen i pawlpi group ah zong a kizaksak sa hi in ah, tua pen hi thei leh na calendar tek uh ah, na phone tek ni na ciang calendar tek ah, note tek ah na ciapteh pah ding uh. Na calendar et a hoihtaka a tua ni tua cih pen i neih kholh ding tua thup a kizasak hi hang e. A diakdiak upate, khangno makaite, nupi makaite maw, i gen tak ciangin ah, ken thei ka kei, kei veng e cih khawng a i na khat loh nading pen tua a kino sawsaw a kigengen hi hang e maw. En pawlpi mi a neu lian in zong ciamteh tek ding hi hang cih, en tuate, en thungetna ah kiphawk tawntung ding a, en i sep i bawl dingte khempeuh Topa mah in ah hong kalsuanpih kei leh eite hihna tawh, eite pilna tawh, eite siamna tawh gualzo het lo ding hi. Kuamah mung no tua pen hih pen Atlanta ah tua Seaway ciang a ding a, dena a kigen sawt ta, ken a khawng khin sa kai ciang a bangmah a gen nawn lo hi zaw maw. Hin khawng khin dekdek e maw, tam om nawn kei. A pauh lian ding teng bek om lai hi. A lei masasa hampha hi ding hi. In khat ciang 50 bek na, kei bang a ngah kha nawn lo hiam ci a ngaihsunsun hi ve. In kei a ding tam tuak lai ve. In a pai lo dingte peuhmah den ciangin ah mungno hua teng panin na kai la, na pai ding maw, na pai kei ni ci a khat ta na phum pah ding hi pah lian. A pai sawm lo in hih lei kei lai lo cin bang a na khat maw ding. Pasian nasepna ah khat teitei ah i ma i pan ding thupi. Ahi ciang a pai dingte zong pia veve ding, a pai lo dingte zong pia veve ding. Amah, Pasian nasepna cih pen Pasian in vantung pan a hong sawl ding hi lo hi e, ute naute, tua i theih ding. Tua manin ah Pasian min tawh na a kivaihawm tak ciang a, oh, a hoih, thu hoih a ek na le maw, thu hoih ahih nak leh sep pah ding. Tua manin ah Nehemiah a lian 2 a neu 18na ah Jerusalem biakinnpi, mungno hih hong pia kik ning ei lo. A vekin ken tang leng lawmte kuamah khasia kha in cin. Nehemiah pen amah taktak a haitawi bek ahi ve. Kumpi inn ah haitawi cih ciangin ah an nangawn, an a pia tuam khat nei. Tua ciangin ah tui a pia tuam khat nei ahi ve. Tua pen Joseph hun lai-a i theihsa mah tawh. Joseph thongkiat laitak a an a piapa le tui a piapa thongkiat khawm in ah tua pan a thu ngetsak le a mang tungtawn in ah amau suahtakna a ngahnate. Tua dan a Nehemiah zong haitawi bek ahi ve. Tanu haitawi in a gen ni ci leng bel a min ngaih deuh ven cin maw. Ahi hang ah Malaysia haitawi dan hi leh pen waiter hi mawk ahi ve taktak a. Ahi na Malaysia waiter hi ve. Tua tai pen Pasian nasep nading pen Pasian in amah Israel mite nasia taka suksiatna thuak in a Jerusalem pi uh kulhpi teng khempeuh halcip, biakinn khempeuh halcip ahih cianga Tua teng a zak tak ciangah a hi thei mahmah lo. Ama dinmun ah bel kumpi in ah zabuai tho, kumpi in cih ciangin ah mi kumpite kiangah sala a kimat lakah amah pen a kipaktat deuh ahih ciangah kumpi in ah haitawi bekah om bek hi in ah. Tua takah thu a nget tak ciangah Pasian aw, hih biakinnpi lamh theih nading ci-in ah thu a nget ciangin ah Pasian in ah a lungsim khempeuh tawh a ngetna Pasian in za ahih manin ah Nehemiah pen tua Jerusalem kulhpi ciang kik dingah Pasian in na na zang hi mawk hi ve. Tua manin ah ngimna hoih tawh a semte sem pah ni ci-in ah amah i thupulakna tungtawnin ah Jerusalem kulhpi a kiciang kik ahi ve. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah Topa min tawh sep ding na hoih ahih nak leh ka laisai ken ka sep lo in ah ci-a hanciam tek ding pen nakpi tak thupi hi cih pen, tua pawlkhatte in ah hih 50, 50 pen maw, na zatna na phawk khak loh pawlkhat na hong tampi tak om, pawlkhat credit ban na hong kiguksak zong na theih loh om lai ding hi zen ei, ute naute. En, na sumbawm sungah na koih pen, na mansuah pen 50 sangah a tamzaw zong om thei lai. Tua ciangah hih pen Pasian a dingah i piakkhiatna hi ciangah supna om het lo ding hi. Supna om het lo ding hi. Na pauh kei zongin ah Pasian in a thu dangdang tawh na nasepnate Topa in ah lam hong laksak ding hi cih pen tuni-in ah a gen khawm hi hang ei maw. Tua manin ah tua amau zong hih siwei do nading, zin do nading a nek le dawnte a sik nading a a hanciam kei uh ahih manin ah amau zong gualzawhna, Pasian in ah maipha a ngahna ahih nadingin ah, Pasian maipha a ngahna uh ahih nadingin ah thungetna phawk ni cih pulak nuam hang ei. In tua lo pawlpi sung bel kidam kim tek mate. Cin na pate na nute dam hia? Na nu dam lo maw? A dam lo bel a ngeina hi phial hia amah pen? Korea ka om lai uh a khat in ah ka nasep pongman loh nading thu ngetsak in ci mawk ahi ve. A bang ci dan a maw ci ciangah, Sani nipi khawl ngei lo ciangah tua pongman den ahi ciangah tua pongman loh nading thu ngetsak in ci. Nusuak cidam nading thu ngetsak ding zong a tua dan diktak bang hong phawksak zen in mataw. En Pasian in ah damna hatna hong piak nading. En tua lo dam lo a dang i phawk khak loh, kama gen khak loh i om hia? Mangpipa dam lo maw? A bang ci mawk, nasep hat lua ahi ciangah tua hang a dam lo hi inteh. Ni nga ni a kipan e. Kuan lo maw tun? Aw. En. Nipi ni op lote zong Pasian in opsak thei hi cih pen phawk nading zong khat hi pah lel in mataw. En, Pasian in cidamna hong piak laitakah biakinn khawng i zuat ding pen a thupi mahmah ahih lam. En, tua zong a kihanthawn kawm hi pah hang ei maw. En, nasep bekbek tawh i na khat le zong nasep loh theih dinga Pasian in a siam thei lua. En ah, tua hi ciangah Pasian cidam laitak mah, i thahat laitak mah a, hun hoih i neih laitak mah a, en, thuhilhsia sungah a gengen pen tua hi mawk ahi ve. Na khangno lai hun in ah hong piangsakpa phawk in a cihcih pen, en, i phawk tak ciangah, i delh tak ciangah Topa in ah, aw, hi mah ei cia ka tapa cia. Tua manin ah Mangpipa dam lo, Nusuak dam lo, a dang om lai hia? A dam lo zaw vive ei maw, a dang teng a bel. Dam lo zaw in ah biakinn tung zo lo pawl. Kua, bang ei a tu. Ai ve leh, i pawlpi sung Topa na hong kem in ah, natna satna om lo bel hi lo. In tun khuahunte kikhelkhel ai ciangah maw, zani bang zong, zanhal bang zong nisa hong na khat kei in ah, hin nuamtak i sak khak leh nuam lo khong a om thei ziau ding khat hi leuleu maw. In tun nisatna lam hong kinawh kik leuleu dei manin ah, hin khuahunte zong Topa mah in ah hong kepsak a, tua mah banah hong piak khuahunte a zang siam dingin zong Topa mah in ah i lungsim ngaihsutnate Topa in hong kalsuanpih nading zong thungetna phawk ni leh. Khai leh i vekin ah lungsim kituakin ah thungetna Topa mai-ah nei khawm ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, nong it nong hehpihnate kicing a lungdam kong ko uh hi. Na hehpihna hang bekbekin 2023te kha li kha, tuni ni tawm ni zong hi, nipi tawpna ka zat theihna uh manin zong ka lung uh dam hi. Tuni nangmah mai-ah kong lui uh biakpiaknate, aw mimal kim nuntaknate, lungsim ngaihsutnate, Pasian nangmah in ah hong ensuk inla, Abel biakpiakna bangin ah Topa santakhuai biakpiakna, a siangtho biakpiakna ahih ngiat nadingin Topa nangmah in ah hong siansuah inla, aw thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Nangmah hehpihnate kicing a, nisim nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, om nading, khawl nadingte a kipanin zat ding sum le paite zong a kicingin nong piaknate lungdam kong ko uh hi. Pasian, nangmah in ah na tate hong makaih lai inla, hong kalsuanpih lai inla, aw ka maingat uh kalsuanna, sepna, bawlna khempeuh nangmah minthan nading, aw Topa, nangmah hoihnate nisimin teci ka panzawh nadingun ah thupha hong hisak ngiat ta in. Pasian, tuni biakpiakna hong pia nuam napi in ah hong pai thei lo, dam lo, hat lohna a nei, dena hong kipulak Topa Pasian, nusuak ahi zongin, aw Lalian Khual ahi zongin, Topa Pasian, nangman na hehpih inla, damna hatna hong piaksak kik inla, Topa Pasian, nasem a bante nangmah deihna bangin ah a zopzawh theih nadingin Kha Siangtho Pasian in hong makaihsak ta in. A min a kong lawhkhak loh, dam lo hat lote khempeuh zong Topa nangman hong hehpih inla, aw Pasian, taksa pumpi damnate nong piaksak dingin na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Hiah ciang i a nu le Topa tanu Deborah te zong Topa, aw pumpi hat loin, dam loin, buhkhu veinate a neihnate khempeuh zong tuni in ah na mai-ah kong ap uh hi. Pasian, nangmah in ah damna hatna hong piaksak kik ta in. Hih thu hangin nangmah mai-ah lungdam kohna le na min hong phat theih nadingin thupha hong piaksak ta in. A diakdiak a nu mahmah zong Pasian, tuni ciang dong cidamnate tawh khansaunate nong piaksak ka nuam uh a, aw a beisa kum tampi kikhenin om mahte tuni in ah maitang kimu tuah in, Topa Pasian, nong kimuhsaknate, kong thum kong taunate nong dawnna ahih manin zong lungdam kong ko uh hi. Pasian, nangmah in ah na tanu damna hatnate hong piaksak bek tham loin khansauna tawh hong tuam lai inla, na piaksa tate, tute, mote, makte tawh, aw kum tampi nangmah maipha zong zo lai ding le nangmah deihna bangin ah na tate, na tute, a mote, a makte makaih zawh lai nadingin ah thupha hong piaksak lai ta in. Ka Pasian, nuam ung ei. Tuni in ah pumpi ngap lohna tuamtuam neih napi in ah biakinn hong tung khempeuh zong Jesu min tawh thu kong ngetsak hi. Pasian, nangmah in kote damna ngah nadingin nong thuaknate khempeuh, na pumpi tungah liamma khempeuh in kote dam nading ahihna tuni in ah na tate tungah hong kilangsak ngiat inla, ka dam lohna, ka natna, ka sanna khempeuh Jesu liamma hangin ah damna ngah ta hen. Nangmah tungah lungdam kohna tawh na min hong phat theisak inla, nangmah hoihna na tate in ciamin, na tate in thei in, na tate in mu in, nangmah hoihna Topa mite mai-ah teci manpha in den thupha hong piaksak ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni in ah damna hatna ngah napi in Topa Pasian, hong kikhawm zo lote ka phawk uh hi. A nasepna huau in ah Topa, off day ngah lote zong mailamah off day ngah nadingin Pasian, amaute mahmah zong thupha hong piaksak inla, tungah thunei makaite tungah zong thupha hong piaksak inla, nangmah biakpiak nadingte ah Topa off day ngah in lungdamna tawh na min hong phat theih nadingin thu kong ngetsak ngiat uh hi. Off day ngah napi in biakpiak nading hun a ngah zo lote thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nangmah adingin hun a khenkhiat zawh nadingun nangmah in ah amaute thupha hong piaksak inla, nangmah sungah lungdamna le lungnopna a ngah bek tham loin tuate Topa nangmah tungah lungdam kohna tawh biakpiakna a lui thei ngiat nadingin thu kong ngetsak uh hi. Pasian, na tate, aw hong hehpih inla, na awnem tawh na sapna, aw Topa, ka min neu uh tawh nong sapnate a za thei dingin ka kha bilte uh, a mu thei dingin ka kha mitte uh Topa hong honsak ngiat ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Pawlpi nong cing nong kem a ka lung uh dam hi. Aw kote hoih man, kote phat man hi loin, Pasian, leitungah sihna manna nisim in ah Topa om den hi napi in, tuate tawh nong kipelhsak a ka lung uh dam hi. Aw a diakdiakin ah tu laitakin Topa, inn lamah ka nusiat uh ka u ka nau ka sanggam ka mipih ka sapihte uh le ka gam mipihte adingin thu kong ngen uh hi. Aw Topa, galkap gilote gitlohna hangin Topa Pasian, Kawlgam ki-ukna kisia in, tulaitakin Topa mipi le galkapte kilang nei-in kikapin, Topa Pasian, sihna manna a thuak tampi takte zong om a, inn le lo a beimang le aw supna baihna a tuak tampi tak om a, tuate khempeuh nang theih lo a a piang khat beek om kei. Bang hangin piang cih kote in ka ngaihsun thei kei uh a, ka tel zo kei uh hi, ahi zongin nang na thei hi. Hihte khempeuh Pasian nangmah minthan nading le na gamzai nadingin ah thupha hong hisak inla, hih kikapnate, aw Topa Pasian, gitlohnate hunte aw hong beisak inla, a sawt lo in ah kumpi hoih kumpi phate neih theih nadingin zong tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw tua mah bangin tulaitakin ah gam tuamtuam ah aw Pasian siatna namcin om in, kikapna, kidona, aw sihna manna, aw Topa tampi tak om a, tua mah bangin ah Topa leitung khuahun siatna hangin haksatna a thuakte, zinlinna hangin a thuakte, tuipi tuicin na tunna hangin a thuakte, huihpi guahpite hangin ah Topa haksatna a thuakte khempeuh zong tuni-in ah thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah na tate hong hehpih inla, aw na hoihna tawh hong tuam ngiat inla, hih siatnate sung panin ah zong nangmah hong muh lawh nadingin ah Pasian nangmah in ah amaute thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Aw nong hehpihnate hangin ah ka lung uh dam a, pawlpi tuni ciang dong nong cing nong kem a, kum 11 val nong kalsuanpih ka nuam uh a, Pasian ka maingat lai uh sep ding bawl ding khempeuhte zong nangman hong makaih lai ta in. A diakdiakin ah pawlpi in Pasian nangmah biak piak nading mun le mualte ka deihnate uh zong na khut sungah kong ap uh hi. Pasian nangmah in ah a hun cin ciangin kote adingin ah a hoih penpen mun le mualte nong piak nadingin ah zong na khut sungah kong ap phapha uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin gammial nasepna mission Kawlgam ah a kuante Topa thu kong ngetsak uh hi. Nangmah adingin a kuan lai na tate ahi zongin a kuan lai ding na tate thupha hong piaksak inla, sepna bawlnate ah aw Pasian nangmah minthan nading le khammangthang tampi mat nadingin thupha hong hisak ta in. Tua mah bangin nangmah biakbuk nading adinga Topa phalna takpi tawh nang adingin hong pia na tate mimal kim ahi zongin, mission nasep nadingin mission veina tawh hong piak uh piakkhiatnate khempeuh, a piak khut le khete nuntakna khempeuh tuni-in aw nangmah hoihna tawh hong tuam ngiat inla, Pasian amaute nuntakna nangmah hoihna a muh semthem nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei. Pawlpi thupha nong pia a, aw ZBCA sungah Topa kilawmtat theihnate nong neihsak man ka nuam uh hi. ZBCA gam zong thupha hong piaksak inla, tulaitakin zong 1 Million Project tawh khualzin a om na nasemte khempeuh khual a sikna na ah nangman na ompih inla, na kalsuanpih ngiat a, aw ka lunggulh mah bang ZBCA zumpi adingin ah mun le mualte leih zawh nadingin sum le paite a kicingin a ngah nadingin thupha hong piaksak ta in. Tua dingah a pia khempeuhte zong Topa nangmah in ah amaute i ngaihsut theih loh, amaute i lametna pan hi loin, lamet lohna panin ah nangmah lamdangin ah aw lawhcinnate na muhsak nading zong Topa na khut sungah ap ung ei. Tua mah bangin tukum Topa ZBCA khawmpi zin do ding Atlanta pawlpite zong thupha hong piaksak ta in. Tulaitakin zong Topa zin do nading tawh kisai in ah hiah raffle ticket-te, a zuaknate zong pawlpi sungah Topa mimal kim in ah nasep hoih a kihuhna ahih lamte phawkin, Topa nangmah adingin ah nasepte cimtak het loin Topa nangmah min tawh kalsuan theih nadingin zong aw Topa nangmah in ah hong makaih inla hong kalsuanpih ngiat ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa. Nangmah hehpihnate hangin ah hong tung ding June kha 23, 24 ni-ah, 25 nite ah na nasempa Jem Pau pute nupa tawh Topa hun hoih hun nuamte ka gelna khempeuh zong na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak inla, aw a hun cin ciangin nangmah hoihnate mu in lungdam kohna tawh na min phat theih nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa July kha 28, 9, 30-te ah zong ZBC khawmpite zong bangmah buaina nawngkaina om loh nadingin Pasian nangman nong makaih dingin na khut sungah kong ap uh hi. Pawlpi pan, pawlpi kim pan a pai ding na tate khempeuh zong Pasian nangman hong cung kem inla thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin August kha sungah pawlpi in picnic neih nading vaite, Northwest Myanmar, aw, fellowship panin ah Topa geelnate ahi zongin nangmah in ah thupha hong piaksak inla, kote geelna sangin ah a hoih le a phatzaw le nangmah makaihna tawh gualzawh matutna ka ngah dong uh nangman ompih ngiat dingin na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Topa, nuam ung e, ka vai neihna khempeuh kote deihna le kote ngaihsutna bek hi loin Pasian nangma deihna bangin ah Topa na minthan nading bekin ah hih khempeuh nangma minthan dingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Topa, nuam ung e, lungdam ung e, kong thum kong tangna khempeuh, ka lunggulhna khempeuh kong pulak uh tak ciangin, aw, na minthan nading bek tham loin ka neih lai hunte Kha Siangtho hong makaih a, na kammal ka zak ding khempeuhte nangmah sungah kilamna nei-in, nangmah sungah thahatna nei-in, Topa nangmah sungah lungdam kipahna tawh Topa nong hihsak ngiat dingin na khut sungah ki-apin Topa Jesu min suangin thu kong ngen khawm uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam hang e. In mipi in ah Topa min phatna khat nei khawm dih ni. Dena, ZBC sungah i sak pen bang ei ta, Mangpi? Aman ka mawhna teng a cih pen maw? Tua pen i vekin a ngah dingin lamen hang e maw? I sak masak pen bel sin toh lai ding ahih ciangin ah, worship team teng kah to unla, Topa min phatna i vekin ah dinsa in ah nei ni leh. Lungsim le aw in Topa phat ni, Ama sungah kipak ci. La in sa ni, lamdang hong itna, ken sa sa ni i la. Aman ka mawhnate lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, aman ka mawhnate lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna kawlna na ding amah kiang, ka mawhna tawh ka pai ciang, ka ngen hong za in hong khahkhiat a, ken sa sa ding hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka pultawpna tawh amah phat ni, sihna ka zawh manin ah, amah phat ding a tawntung in ah, ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Lungdam hang e leh, i vekin tu kik ni maw? Khai leh, lungdam hang e tuni. Topa ompihna tawh sawmna tung ta hi hang e. Kei hun zat lote bel Topa ompihna tawh bel hi veve in cian amau a bang a hiam thei lo maw? Kei a bel series tu kum a ding a Lai Siangtho pawlpi a ding a Pasian hong piak Paikhiatna a lian 33 a neu 15na. Topa nang lo tawh hih lai mun panin kal khat mahmah tawh hong kalsuansak ken cih Mosi in ah Topa tungah a thumna pen ZACC pawlpi mimal kim i thumna ahi ngiat ding. Tua manin ah i hih i tatna khat peuhpeuh Topa lo tawh kalsuan lote, Topa bek tawh a kalsuante. Tua manin ah Topa ompihna tawh negative view zong hi lo ding ah, positive view. Topa lo tawh cih pen zong negative view hong suak ai ve maw? Ahi hangin ah positive view ah Topa ompihna tawh, ahih kei leh Topa tawh kalsuan khawm kum ahi ngiat ding. I bulphuhna tungtawnin ah tu kal a Lai Siangtho, tu kal a beisa kal a Lai Siangtho i sim pen Rom a lian 6 sung hi in ah sim tek dingin lamen hang ei. ZACC pawlpite pen thumang ngiat. Kuate bawng leng khawl dan. Pai in ka ci leh khawl, khawl in ka ci leh pai cihte bawl bel hi lo maw? In sim ngiat dingin ah lamen hang in ah Rom a lian 6 sung in ah tangtawpna, a panna zong a panna panpan le zong hoih ding ah, a yang a tawpna tuni in ah la hang ei. Lai Siangtho sim khawm leng. En a Manglai tawh zong a dingin ah, a Manglai thei ten ci leng zong a pawlkhat laite pawl thei lo thei maw? En tua muh theih ding ah zong a kigel pah hi in ah, i vekpi in ah sim khawm leng ut hang ei. En mai-ah en tek le lo na Lai Siangtho zong ah zong leu cin zon hak ding ei ciang ken hong zon saksa hi a koih pah maw? Sim theih pah lian ding. En to go a hong koihsak hi pah lian ing ei. To go zong hi lo lai, hon zai lai maw, nek pah lian ding. Ok. I vekin ah sim khawm ni le, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. Manglai a sim le hang, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord," ci ngiat. In ei lai nidanga a ki-atnate sungah bel a tom tua mang sung pana darai a a lian hi um ing. Khup Topa i teina cih kigenin ka nute Lai Siangtho a neu, Lai Siangtho thak sung bekah a nei hi na. Tua sungah bel mawhna thaman in sihna hi a, Pasian hong piak khong in bang ei ta, tawntung nuntakna hi cih hi yau lel ve aw tua sungah maw. A yang tun ya, Sia Kam Khua Thang a tei kikna. Tua zong ka puah, hi sungah bel puah keng e, a dang khat ah, ka puah kikna khat om maw. Mawhna thaman in sihna hi ci. Tua pen koi pana hong pai hi lia, hi lai zang hi mawk hiam cih tak ciangin ah, Hebru a lian 9 a neu 22na sungah, si kibua loin mawhmaina om lo ding hi ci ahi ve. Si kibua cih ciangin ah, i khe pana a bua, i khut pana a bua cihna hi lo zaw in ah, khangluite in ah, bang ei ta, sangawng tat loh ci a, sagil kitat loh a mawhmaina om lo ding cih om ahi ve. Mawhna a kithum tak cianga sa luang khat kigo in ah, tua pen Israel-te i nuntakna ah Pasian i hong piak tawh zong a na kituak bek tham lo a, ei Zomite adinga i telsiam mahmah nading khat na hi gige. Khangluite in ah a gen mah bangin ah, mi khat in khutkhial bankhial in ah om tak ciangin ah, mawhmaina a kithum tak ciangin ah, a mawk thum a hong maisak aw ci yau tawh kingah lo hi se hi. Tak ciangin ah, pai in ah sa khat gawh kul in, si luan lo in ah mawhmaina om lo ding cih pen ei Zomite in ah i tel baih mahmah thu hi. A hang pen bang hiam cih leh, Pasian in ah Adam tungah singgah nek loh ding cih a genna kipan a, tua singgah nekna hangin ah Pasian thu palsat ahih manin ah tua pen mawhna ci-in ah hong piang a, tua a nek ni a kipan si a, tua sihna hong tunna hangin ah mihing khempeuh suahtak nading leitungah khat tapa zong om nawn lo a, tua suahtak theih nading pen siampite in ah mawhmaisak nadingin ah sa go uh in, tuuno ahi zongin, bawngno ahi zongin, keelno ahi zongin, vakhuno ahi zongin, sa nam khat teitei tawh amau i mawhna tawh kituak in ah si a buah lo a, Pasian tungah mawhmaina kingah lo hi cih pen Lai Siangtho tungtawn. Tua manin ah mawhna hanga i thuak ding pen sihna. Tua thaman, thaman cih ngiat maw, the wages of sin cih ngiat ahi ve. Mawhna hanga i ngah pen tua sihna hi inah, i piak loh a phamawh, mi kim in i piak ding hi a. Ahi inah eite inah i pia zo kei a, tua tang ding inah Pasian in a Tapa hong piakkhiatna. Tua manin dena la i sakna ah, aman ka mawhna teng, bang ci ai ta? Lakhia zo ci ai ve. Dena la sa inah, a tun a khiatna dong thei pha lo phial ia leh, mangngilh ta ia leh. Tua ZBC late bang pen i suah a kipan i sak, i zakzak ci leng kikhial khol lo ding a, tamzaw Tapidaw sungah a suak vive hi mawk e cianga. A ianga bai khat zo vet lo mah taw. Lamal om kei leh, a aw tawh vel ngah bilbel in a lamal pen kingah nawn lo in. En ngah sawm lo photphot ai cianga ngah lo mah hi pah lel. Aman ka mawhna teng hong puakhia zo. A min phat un, a min phat un, cih hi ngiat mawk ai cianga. Tuni-in ah Topa min i phatna pen ka mawhna Topa in hong lakkhiatsakna tua hi ve. Tua manin ah tua pen bang tawh hong pia hiam cih tak ciangin ah, Topa Jesu Khazih tawh i kipawl manin ci-in ah hih ah gen in ah, a Manglai sungah, in Christ Jesus our Lord, Jesu tungtawnin, ahih kei leh Jesu sungah i ngah pen Topa Pasian hehpihna tawh letsonga hong kipia nuntak tawntungna hi, ci-in ah na na gen hi. Tua manin ah hih Rom a lian 6 a neu 1-na i et tak ciangin, a patna le a tawpna, Alpha and Omega cih dan a, khatna lian ah, hih a bel at keng in ah, khatna lian ah bang gen hiam cih leh, Pasian hehpihna a liat theih dingin ah mawhna bawlbawl ding i hi hiam ci ahi ve. Dotna tawh pai lian ahi ve. Pasian in mawh nei mite it mah hi. Bang hanga it hiam cih tak ciangin ah, Pasian i lim le mel tawh hong bawl ahih manin Pasian hong it ahi a. Tua ahih manin ah Adam le Eva Pasian thu a palsat tak ciangin ah Pasian in thakhat thu-in ah sisak pah lo in ah, suahtak nading lampi na na bawlsak a, a kha mit a kha bilte uh kihong lua kisa in ah, Satan i gen mah bangin, hih na lecin maw na mit uh vak pah ding in ah, pil pah ding ci-in ah, a pilna uh bang hi mawk hiam cih leh, guaktanga om lam uh kimu hi phot ahi ve. Tua ciangin amau pen hanciam kei a, singte lopa tawh na kidal kei a, ciangin tua teng khempeuh bangmah hi zo lo ciangin Pasian in savun puan na na guan in ah, tua tawh last long ci ni maw, sauvipi a mang thei ding a Pasian in ah a zumnate uh na na dalkholsak. Tua pen a hehpihna tawh Pasian in ah Adam le Eva a hinkhoihna pen tua hang hi zen ahi ve. Tua mah bang tuni-in ah i nuntakna sungah zong, Late 100 sungah na en leucin, 103-na sungah na en leucin, a neu 10-na hi ngel in cin, Pasian in eite mawhna tawh kituak in ah thu hong khen lo ahih manin ci mawk ahi ve. Pasian in ah i mawhna i khialhna tawh hong khen zenzen hi leh maw, tuni-in ah eite khat tapa zong biakinn ah a tung zo ding khat om lo. Bang hang? Nisimin ah mawhna tawh kidim hi ci. Tua manin ah Isaiah in ah, midik khat beek om kei a, khat tapa zong a dik om kei hi ci ngiat ahi ve. Tua pen bang hang? Mawhna hang hi mawk ahi ve. Mite khempeuh Pasian mai-ah a mawh khin uh hi ci ngiat. Tua leh mawhna thu gen ding hi hang e. Mawhna nam bangzah om? Tam lua mate. Mawhna tam lua. Ki-elna, kimuhdahna, kihazatna cih khawng a dong tampi tak om in ah. A ian a Kawlte in ah nam thum a khen ahi ve. Nam thum a khen maw? A iang tuni-in ah ken bel nam nih bek a khen ding. Kawlte nam thum a khen pen bang ahi ta? Kam pan a khialhna pen bang kici a? Wasikan kici ahi ve. Thei pah lian tun. Khut tawh khialhnate, khe tawh khialhnate bang ahi ta? Bawlung sui khial hi lo maw, siampi? Kayakan kici ahi ve, kayakan. Kaya i cih pen bel ci le sa maw, i body tawh, kayakan cih ciangin ah i body mahmah tawh sepna bawlnate tung. Wasikan cih pen kam tawh khialhna. Nang aw diai duai a cih pen bel a phat tawh kibang napi a phat hi peuhmah lo hi ve. Ahi na. Nang aw hoih si cia ci nongin i lungsim sungah hih ci lian a kawikhawm le pen A tuate khong a kammal pen bel hoih tawh kibang napi, tua a kam tawh khialhna, nang aw cih khawng a kipan simmawhna, neu-etna, kimawhsakna khempeuh kam tawh khialhna, verbal kici in ah, vasikan kici in ah. A thumna pen bang ai ta? Lungsim sung pana mawhna, manokan. Mai vang tai cu, dam maw, ci nong hi in ah. A hiang lungsim sungah pen bel, si le cin maw, ci tai khawng om thei mawkmawk ai ve mihing. Nang cu zen aw, i kimuh khak aw, cia, i mai bang tai cin, a hiang i lungsim sungah tua pen kilang lo. Tua pen na ken mawhna nam nih a khen. Nam nih a khen. Khat pen muh theih le muh theih loh hi yau lel mawhna. Mihingte in mawh i cihte pen i muh theihte ngai ve. Dena lungsim sungah a na khat zong a kithei lo ai ve tuate maw. En bel, mi inn khat a va hawh kei in ah, a laisai nang hawh thei maw, lungdam sia kei na tu cian yang ding bawl kei in ah. En a inntekte thu nuam zia zia i tuttul le sau hi. Tuluk khal lo a hiam thei lo a, zing ciang thai ciang khua za king na. Tua pa hong hawh in na bangmah la hi lo, inn sungah thau veipi ta hong khawl lai ci khawng kinungzak khawng om thei e maw. Mihing lungsim pen a kithei khol lo. A yang Pasian in thei hi. Tua manin ah Pasian in leitung mite khat tapa zong Pasian mai-ah dik lo a cih ciangin ah, tua i muh theihte bek tham lo a, i muh theih lohte mawhna Pasian in a na gengen ahi ve leh. Tua manin ah a Mangpau in a gen leng visible le invisible suak ve maw. In tua ciangin ah muh theih cih ciangin ah zak theih zong kikhel maw. Tua sungah in a kilak theih, zak theihna, muh theihna a om mawhna pawlkhat om a, pawlkhat muh theih loh. Tua manin ah hih mawhna hanga mihingte khempeuh a siacip ding kim lai, a si khin ding kim lai. Hih a si hi cih ciangin ah mawhna hang thamanin sihna cih ciangin ah hell sung tun ding. In ah Korintu sung khawng a na en leu cin nih vei sihna ci-in ah na na gen in, khat vei sihna pen i pumpi sihna hi a, nih vei sihna i cih pen i kha sihna hi a. Tua manin ah hih takah Rom lian 6 sungah sihna a genna in ah mihingte in ah sihna i cih pen hell sungah tung ding cih a gen nopna hi a. Hell sung a tung kim ding kim lai. Pasian in ah hong hehpih in, a tapa Jesu tungtawn in ah hong hehpih a, letsong a hong piak pen Topa hehpihna hi. Tua hangah eite in ah nuntak tawntungna a ngah hi hang cih pen a gen nuam hi hang. Tua manin ah Rom a lian 6 a neu 1na en le hang, Pasian hehpihna a liat semsem in ah mawhna bawlbawl ding hiam? Tua bang hi dek suai lo ding hi. Pawlkhatte in ah Pasian pen amau ngaihsut banga, mihing ngaihsut banga ngaihsun dinga ngaihsun kha mawkmawk in tua hi lo hi. Pasian in mimawhte a itna a hang pen amah lim le mel tawh hong bawl ahih mana hong it hi a, a hiang a sunga om mawhna mudah ahih manin a tapa neihsun tawh tua mawhna a thaman sihna pen singlamteh tungah hong heisak ahi. I nung Good Friday ni in ah la i sa hiam thei keng in ah, su neh tui a cih lialian na thei na, thei mate na ngah na. Zong pak na, zong pak sian aw. Den ciang na ong sa le ciang ut pian kai ciang a. Tua bel thusuak maw. Topa in ah i mawhnate tang in ah bangzah hong pia khin hiam cih tak ciang ah, singlamteh tungah kikhaina pen migilo khe, migilo sungah zong a gilo mawkmawk hi lo hi, i theih dingah. Singlamteh tungah a kikhaite pen bang hiam cih tak ciang ah, Rome hun laitakah amau pen biakna pen ni khawng, kha khawng, leitung zong amau pasian a nei ahi ve. Tua manin ah leitungah nuntak dingah a kilawm lo hi ci-a mawhna lianpipi a neite singlamteh tungah a kikhai ahi ve. Tua nangawn pen a sih mateng khai lum cihna ahi ve. Amau va that lo, si va taksak lo. Bang hang cih tak ciang ah si tak leh a si pen mimawh si ahih ciang ah leitung ninsak ding hi ci-a ngaihsun uh ahi ve. Tua manin ah singlamteh tungah khai lum ngiat in ah a si dong bua lo in, a tawpna ah musanete in ah a sa teng ne ding in ah a guh teng damdam a kia ding in ah cih lim hi zen ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu singlamteh tungah hong kikhaina pen mawhna nasia mahmah. Bangzah ta in nasia hiam cih tak ciangin ah, leitungah nangawnah a si mal khat zong tak ding. Tua pen mihingte ngaihsutna ah tua zah dongah omte hi. Ahi zongin ah Pasian in ah leitung mite hong it mahmah, i pawlpi in ah i motto a i neih Johan lian 3 a neu 16na a gen mah bangin ah, leitung mite hong it lua mahmah ahih manin a tapa neihsun, nih a neih lakah khat hi lo, thum a neih lakah khat hi lo, khat a neihsun ci-in ah kigen a. A taktakin ah tua pen eite telzawh nadingah a kigen in ah, Johan lian 1na sungah na en leng, a kipat ciangin thu om a, thu in ah mi bangin hong suak hi ci-in ah, a lian 13na, a neu 13na e om tak ciangin ah, tua thu mi bangin hong piang in ah ci-in ah a gen tak ciangin ah, a Pasian mahmah mihing bangah hong piang hi zen ahi ve. Tua manin ah lungdam bawl khawng ciangin ah, Jesu in vanah tokhom nusia a, ci-a i saksak pen, kumpi tokhom nusia a, vanah nusia a, leitungah eite adingah, eite mawhna tang dingah hong piakkhiat lian dingah tuuno bangah hong pai hi ngiat ahi. Tua manin ah singlamteh tungah kikhai tak ciangin midangte tawh kibat lohna, a lu-ah linglukhu nasiatakin a khukna. Bang hang? မကောင်းသော bang hi ta, အကြံစည်တွေ ci khat mah ta, tua la sungah den ciang ngai ni in ah. I lungsim sungah, i ngaihsut, i khuak sungah a hoih lohnate adingin ah si luan loh phamawh ahih manin ah linglukhu hong khuh hi zen ahi ve. A khutte gel ah kikilh ahi ve. Singlamteh bel nam nih om maw? Pawlkhatte in ah hih ci kilh zong om ahi na, mu kha ding hi hang ei. Tua bel လက်ဝါးကပ်တိုင် ci-in ah, ကပ်တိုင် ci-in ah, tua a pawlkhat zong om in ah, tua bel thupi lo, ken thupi sa lo. Ai cia, လက်ဝါးကပ်တိုင်. Hih ci pen လက်ဝါးကပ်တိုင် a ci a zong pawlkhat in gen in. A bangbang ahi zongin ah a khut nih ah kikilh cip cih pen, na khut tung pana na mawh na khialhna khempeuh adinga si a kibua. Na mawh, na khut a khialhna khempeuh, dena i gen ah muh theih, tuate pen muh theih vive maw? Tua ciang na khe tegel zong kikilh cip ahi ve. Bang hang? Tua khe pana si mawhna hanga a kibua ding si Topa in ah hong buasak takpi. Na khut, na khe, na lu. A pumpi tungah bel gen na vet om lo. Sanna vuakna nak nasia taka. A tawpna ah na lungtang a pangpi pana a kidawt pen. Dena i gen mah bana mi khempeuh singlamteh tungah kuamah sisan tuak naisan luangsak lo in ah, a hiang ah Topa Jesu bek tua lai-ah a pangpi pana hong luangkhia pen na lungtang sungah hoih lohnate, ahih kei leh ka lungtang sungah hoih lohnate Topa in ah hong sawp siangsak ahihna. Tua ahih manin ah, the wage of sin is death a cih pen, tua sihna tang dinga Topa in hong piaksak ahihna hih Roma lian 6 sungah teltaka hong kigen ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Topa in ah na pumpi in ah a bup in ah hong lei khinsa hi ci-in ah Paul laikhakte sungah a ki-at tampi tak om. Tua manin ah i nuntakna pen Topa hong leisa ahih manin ah Topa ading beka i zat ding ahih lam tuni-in ah hong kiphawksak hi hang ei. Maw. Karaoke tawh maw. Aw, ken hong tum ning, hong pai uh leh. La na ngai dih vo leh. Thu in la hi a, la in thu hi ci ven maw. Siapa in ah Kha Siangtho sawl dandan na ci a maw, Kha Siangtho nasep dandan ci ni. Verse khat, verse khat, verse thum. တိုင်းတော်ပေါ်မှာ အပြစ်ကြီးတွေ ခံစားပေးဆပ်ပြီး ခရစ်တော် ခေါင်းတော်ပေါ်မှာ သရဖူစုခွေ အပြစ်သားကြောင့် ဆောင်ခဲ့ရရှာ ဆူလီဆူဒါတောင်မှာပဲ အသေးသက်ဆက်ဆက်နာ ညင်စေကအကျဉ်းနာကင်း ရက်စက်နေလဲ အပြစ်သားတွေကို ထာဝစဉ်အမြဲ ခွင့်လွှတ်ခြင်းနေ အပြစ်သားကို ချစ်လွန်းလို့ အသက်ဆုံးရှာ ခြေတော်ပေါ်မှာ တန်ဖိုးချက်တွေ ခြေဘဝနုနု အတွေ့ဆုံးရှာ လက်တော်ပေါ်မှာ တန်ဖိုးချက်တွေ ဟစ်ကြွေးရင်းနေသွားရရှာ တစ်ဖက်တည်းချစ်အကျဉ်းနာတွေမှန်းသိဖူးကောင်းတယ် ပြင်းပြစွာဝေဒနာများ ချိန်မိခံသွား အချွေးသွေးတွေ တွင်တွင်စီးဆင်းခဲ့ရရှာ အပြစ်ကြွေးများ သူအတွေ့နဲ့စီးခဲ့ရှာ နန်းတော်ပေါ်မှာ လမ်းချက်တွေ ရင်ထဲအသက်ထဲ စူးလုံးနေ အပြစ်တွေကိုသာ ခုံမြင်သောသူ လူတိုင်းနှလုံးသားတိုင်းတွယ်လေ မကောင်းမှုတွေကို ကြံစည်သော ဦးနှောက်တွေတွယ် မကောင်းမှုတွေမှာ ကျင်လည်သော လက်နဲ့ချီတွယ် မကောင်းမှုတွေကို ခံယူသော နှလုံးသားအတွက်လေ ခံစားရင် လူသားတွေ အသက်ဆုံးရှာ မကောင်းမှုတွေကို ကြံစည်သော ဦးနှောက်တွေတွယ် မကောင်းမှုတွေမှာ ကျင်လည်သော လက်နဲ့ချီတွယ် မကောင်းမှုတွေကို ခံယူသော နှလုံးသားအတွက်လေ ခံစားရင် လူသားတွေ အသက်ဆုံးရှာ Nasia lua, nasia lua. Khitui a luang bel om sam kei maw? A khiatna i theih kei le bel khitui luang lo thei ding. I cih ciang a tuam khat hi. Tua a tawpna verse, chorus sungah hoih lohna i ngaihsutnate i lu hanga Topan a lu tungah ling lukhu hong khu. Tuanga ZBC la sungah bang ai ta, na lampi a ling a om le a lu tunga khupa phawkin, ci-a la a kiphuak pen Topa Jesu in ah mawhna thaman hong pia khin ahihna a kimu thei hi. A banzom a pai ni aw. In, a banzom ci ciangin ah 23 pen a tawpna i cianga hong kileh kik ding suak ve maw? Ok, 22na simkhawm ni. Khat, nih, thum. Ahi zongin tu-in mawhna panin suakta in Pasian nasemte na hi ta uh hi. Tua thu hangin na ngah uh na pen Pasian adingin a kipia khin sianthona hi a, tawntung nuntakna tawh a kizom ahi hi. Hih sianthona pen ken ka khek kik ahi ve. Ei lai sungah bel nuntakna cihna na na at in maw. Ei ang Manglai sungah en le hang holiness ci ahih ciangah ken siangthona ci-a ka na laih kik hi inah. Na Lai Siangtho no a tawh kibat kei khak leh tua theih ding. Bang ci leh Manglai sungah sianthona, holiness ci ngiat inah. Tua manin ah ute naute, tuni inah mawhna panin ah i suahtakna pen na khut a na bawlte Jesu in singlamteh tungah kilhcip khin. Na khe a na bawlna khempeuh Jesu in kilhcip khin. Na lungsim ah na ngaihsutna khempeuh ling lukhu in kilhcip khin. Na pangah, na lungtangah na ngaihsutna khempeuh tang dingah mawhna thaman sisan luanna Pasian in hong pia khin ahih manin ah nang a dingin ah mawhna a banna khat zong om nawn lo hi. Tua manin ah tua hangah i ngah pen sianthona, Manglai in ah holiness ci ngiat inah, tua kipan siangtho takah i nuntak ding Pasian deihna hi a, tua sianthona a banzom ah, a Manglai ah bel outcome ci inah, outcome cih pen tua sianthona hangah i luah ding, ahih kei leh i thalawh i muh ding pen bang hi mawk hiam cih leh tawntung nuntakna, the eternal life ci ngiat ahi ve. Tua manin ah ute naute, nuntak tawntungna ngah cih pen a mawk ngah hi zang, hi zenzen lo inah, tua sianthona nuntakna tawh a kingah hi. Tua nuntak tawntungna tun ma dih un ah sianthona lim tawh Topa in ah eite hong tuam hi a, singlamteh tungah eite adingin ah a nuntakna hong piak laitakin ah eite Topa Jesu tawh a sikhawm hi a. Tua manin ah na pumpi nate khat mahmah zong mawhna na khawl lo hi pen. A den ciang gen kei ni inah. Tua dan a Topa in ah mawhna pan a suahtak theih nading cih pen Paul in a genna ah bang gen hiam cih leh Topa Jesu i genna mah a na khoh kik ahi ve. Bang ci ta ciangin ah Topa Jesu in ah Johan lian 8 a neu 32na ah, tua ahih ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi, ci hi. Then ye shall know the truth, and the truth shall make you free, ci hi ve. Tua pen aman Topa Jesu in kei pen thuman thutak hi cih gen nai lo. A genna pen Johan a lian 14 pan a gen pan ahi ve maw. Tua mah a genna ah Topa Jesu in na gen khawl a, thuman na thei ding uh a, thuman i cih bang hiam cih pen amau tel nai lo. Bang ahi tam maw thuman a cih cih pen? Thuman i cih pen bang hiam cih leh, the wage of sin is death. Mawhna thaman sihna thuak ding. Tua manin ah si kibawl loin mawhmaina om lo ding cih pen Topa Jesu in ah hong piak ding a, hong paina thu pen thuman ahi a. Tua manin ah Topa Jesu singlamteh tungah hong sih tektekna pen nang mawhna, kei mawhna tang dingah hong pia ahihna. Tua manin ah tuni-in ah tua a um mi khempeuh pen mawhna a bang nawn lo i hi a, midik zong kici a, thuman mi zong a kici ahi. Tua leh eite tua thei gegu napi-in ah bang hang thuman thei lo? Tua i tel loh man hi, ute naute. Jesu in nang a dingin, kei a dingin ah hong sepsaknate amah mah in hong gen, a teci pang dingah a koih Paul in zong a na gen, Rom sungah a laikhakna sungah a na genna hih thu hi. Tua manin ah Rom a lian 8 a neu 2na ah zong hih bangin na na gen. Bang hang hiam cih leh Khazih Jesu tawh a hong kipawlsak Kha Siangtho in mawhna le sihna a piangsak thukham panin kei hong suaktasak khinta hi. Ute naute, kong gen zel mah bangin ah hih Rom pawlpi, Roma pawlpi ah audience mi thungai nam nih om a, pawlkhatte pen Jew mite le pawlkhatte Jew lo mi ka ci, Gentile mite hi a. Jew mite ahih leh thukham nak zuih mahmah uh ahih manin ah thukham sila na na suak uh a, Pasian a piak ahi mah hi. Israel-te a ding maw, tuni ciang dong a zuih pen a man mah amau a ding, Pasian in amau ding a piak ngiat mah hi thukham. Ahi hangin ah thukham a piak bek tham lo a, Jesu zong amau a dingah a kipia hi ve. Tua manin Isaiah a lian 7 a neu 14na ah lungdam bawl ciangah i simsim zel. Nungak khat gai in tapa khat nei ding a, tua tapa a min bang ci ai ta? Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna bang? Eite tawh Pasian omkhawm, Topa omkhawm cihna. Isaiah kamsang i cih pen Israel-te a dingah a na gengen pa. Nungak khat gai in tapa nei ding a cih, Topa Jesu hong pai ding a na gen. Tua thu mah Mate lian 1 sungah en leng, 1 a neu 22na, vantungmi in ah Mary kiangah gen ta. Nang tapa khat nei ding, na tapa pen a mite mawhna panin ah mawhmaisak ding pa ahih manin a min Jesu na phuak ding hi. 23na dena kamsangte genna a tangtung dena Pasian in hih thu a piangsak hi. Tua manin ah nungak khat gai in ci-in ah Isaiah gen pen mah Mate in na na gen kik ahi ve. Tua manin ah Jesu Khazih leitungah hong paina in ah mawhna le sihna a piangsak thukham panin hi zen ahi ve. Tua manin ah Israel mite in tel loin tuni ciang dong tua Jesu hong paina thu hangin ah thukham khempeuh a zawhna tel nai lo ahih manin ah tuni ciang dong amaute suahtak nading lampi om thei lo. Tua manin ah ute naute, Topa Jesu sepna pen leitung mi khempeuh, Johan lian 3 a neu 16na hong gen mah bangin ah leitung mi khempeuh sungah Gentile mite zong kihel, Israel mite zong kihel hi a. Ahi zongin ah Israel mite in ah Topa Jesu pen a pianna nak tel lo lawmlawm uh ahih ciangin sang zo lo hi. Tua hi lian. Na lamdang bawl kei pai kei, Nazareth khua hong tung, bawl sawm ta leh Kha Siangtho in phal lo. Bang ci leh a mipihte in ah hih Jesu pen, ya, Joseph le tama pa, amah bawl thei ding bel, ua sing khawng sui in ah, zabuai khawng bawl thei ven, tutphah khawng bawl thei ven cin ci, amau i ngaihsutna tua ciangin ah, aman tuate lak vel lo hi pah lian. Ahi hang Pasian in ah mun dangdangte ah misi nangawn thosak. Na lamdang tampi tak Pasian in ah Jesu tungtawn a sepna Israel-te in a san theih loh pen a lamdangpi hi. Tua manin ah hih lai-ah mawhna le sihna a piangsak thei thukham a cih pen Moses tungtawn pan a hong pia mawhna, zani khangno hun ah zong tampi tak gen khin in ah, thukham hangin ah mawhna hong lut hi. Tua thukham om ma pek in ah en thei lo hi ci-a gen ahi ve. Rom sungah zong Paul mah in ah gen a. Tua hih ken ci ciang va hih khak ciang a mawhna suak zen ahi ve. Zanin ka gen khat, them khat hong gen kik leng, Singapore pen leitungah gam siangtho a minthang ahi ve. Bang hang siangtho hiam cih leh, zatep mun khempeuh ah tep thei lo. Khatna, nin mawk paih cih bang om thei lo. Mawk paih a na khat leh man lian, zatep mawk tep a leh kiman lian. Khat pa pai in ah airport pan a za duh lua ta hi ta dia ve maw, vanleng tungah la za kitep thei lo ciang a, tua pen bel pai khiankhian in ah zunbuk gei khawng khat a pai in ah hi teng hi leh bel ci-in ah a inn lamdan ah maw tua a nawl khat a hi leh ci-in ah a tep vauvau leh lawmte in ah pai in ah man lian. CCTV pan a zong mi security, social security pan a zong mu. Security camera pan a zong mu, ei ciang a va delh lian in man in tua ciang a fine zang a. Amah pen kei bang ken Singapore te la lo ken thei keng. No, this is Singapore hi ta hi ciang a. Singapore om nai ciang a nang na thei a na thei kei zong in ah ka law hi. Man hi lian ahi ve. Law cih pen tua ahi ve. America i om tak ciang a America law i zuih kul. Van na lei ciangin ah Oregon lo buang maw hi, hi takah pen tax na piak kul ahi ve, na piak nop kul amau la kang kat khin ahi ve. Lawmte in ah, hi tax mahmah nawngkai. Lawm tua na cihcih maw, lawmte khat in dawng kei in ah. Hih pen, hih America te in ah tua tax a zat pen a kum za val a zang hi in ah, eima, ei pian ma pek a, amau tax a na pia pia hi in ah, na piak nop kei leh ciah iau le cin. Tua bel van, vai siang penpen ci a, a gen dan a. In law cih pen amah i huamna sungah a om hi pah lian. A om kei leh a pualamah i om nak leh a man hi pah lian. Gentehna bangin ah hih biakinn sungah nek theih dawn theih zang thei lo ding. A pualam pusuak in la ne lecin bang kuaman bangmah ci lo ding. Hih takah na nek leh bel, ei, nang bang hang a, ci-a hong kiman thei, hong kitia suai ding cihna. Tua dan. Tua manin ah hih thukham Moses tungtawn in ah Pasian in ah Israel mite suaktasak nuam lua ahih manin ah thukham a piak pen, den a i gen bangin ah mawhna nam nih lakah amau pen ci le sa lamah mawhna bawl vet lo, mawhna bawl vet lo, mite muh ah visible ah om lo. Ahi hanga Pasian in tua visible thupisak lo-in ah invisible ahi i lungtang sungah a na et tak cianga ka laisa hi ci-a Pasian in ah Israel mite a san theih lohna pen tua hi pah lian. Biakpiakna luite le Pasian in a lungtang uh hoihsa lo ahih cianga tua hanga sang thei loin. Tua manin ah Moses law tawh kua tapa mahmah vantungah a tun zawh loh nading. Tua manin ah mawhna thaman hih lai-ah Topa Jesu hong paisakna, Topa Jesu in ah tua thukham pana a piang mawhna khempeuh panin ah suahtakna a piakna thu hi ah Rom sungah a lian 8 a neu 2na ah na na gen hi. Dena Rom khatna, nihna, thumna, thumna a tung ta maw, a lian 6 a neu 3na ah. Khazih Jesu tawh i kipawl theih nadingin amah sungah a kiphum eite pen amah sihna mah ah zong a sikhawm i hih lam thei lo na hi uh hiam ci. Topa Jesu singlamteh tungah hong sihna tawh hong genteh, tuiphumna tawh hong genteh, tui kiphum tak ciangin ah tui sungah kiphum suk pen bang ci leh Jesu si-in a kivuihna lim hi. Tua mah bangin ah eite zong si-in kivui a, tua pan ciangin ah a lian 11na, a lian 11na, tua mah bangin note zong Khazih Jesu tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi. Hih a Manglai sungah maw, likewise you also reckon yourself to be dead indeed to sin, but alive to God in Jesus Christ Jesus our Lord, ci hi. Hih lai-ah i kingaihsut ding, i kingaihsut ding cih ciangin ah mihing pen ngaihsutna tawh nungta vive ve. Kei tua hing ci-a i kingaihsut kei leh maw, lem vet lo. Tua manin ah tuni-in ah i gen, mawh maisa a om hi teh cih pen, aw, kei mawh, mi mawh hi nawn lo, mi dik ka hih cianga mawhna pen kei tawh kisai lo hi i cih theih kei leh mawhna nungzui kik ding ahi ve. Mawhna bawl nading pen i khut Topa in ah singlamteh tungah hong kilhsak khin ta. Tua manin ah dena a lian 6 a neu 3na a gen mah bangin ah Jesu Khazih tawh kivui tak ciangin ah kivui khin a, i thawhkik tak ciangin ah Topa Jesu kha pumpi tawh a thawhkik mah bang eite zong a thokik ahi. Tua manin ah Galati a lian 2 a neu 20na sungah Paul in ah hih bangin na gen. Tu-in ahih leh kei Jesu Khazih tawh singlamteh tungah kikhailum khin ta hing ci ngiat ahi ve. Ahi zongin ah khailum khit ahi hangah hing hi ci ahi ve. Si-in thokik teitei cih dan ahi ve maw. Jesu Khazih tawh singlamteh tungah ka kikhailum khin ta hi. Ahi zongin ah ka nungta hi ci bang ahi ve. Ei zong tua dan ding ahi ve. I sihna pen singlamteh tungah i sih khitna tuni-in ah i kiphawk ding. Tua ciangin ah Jesu a kithawhkiksak mah bang hong kithosak kik a, Paul in ah tu-in ah ka nuntakna pen tua Khazih hong piak nuntakna tawh a nungta hi. Tua manin ah Khazih hong piak nuntakna tawh i nuntak nak leh tua nuntakna pen mawh bang lo nuntakna, mawhna kihel lo nuntakna, ahih kei leh siangtho nuntakna Topa in hong pia ahih lam tuni-in ah i phawk ding kisam hi. Tua manin ah eite pen Jesu Khazih tawh kipawl khin ahih manin ah mawhna thu ah a si khin, a kivui khin hi lai hi hang ei, ute naute. Tua manin ah, kei tapidaw hi napi-in ah Pasian deih lohte ka sepsep theih, ka bawlbawl theih cih pen tu-in ah, tuni a kipanin ah i kingaihsut in ah kei Pasian ta hi ta hi ngei. Tua manin ah mawhna kei tawh kisai lo hi. Siangthona tawh, dena i simna sungah, a lian 6 a neu 22na, Pasian in sianthona tawh i nuntakna hong tuam ngiat, i lungtang khempeuh hong sawpsaksa, i lutang ngaihsutna khempeuh hong sawpsaksa, i khut i khe khialhna khempeuh hong sawpsiangsaksa, i mawhna khempeuh khat zong om nawn lo hi a, mawh maisa Topa'n hong koih ahih manin ah Pasian thu lamah ci-in ah hih lai-ah Jesu, Pasian sungah eite in ah Jesu Khazih hangin ah a nungta i hih lam i kingaihsut ding. Tua pen phawk in, ka laisai i thawh ciangin ah, Topa ka laisai, kei nang sungah a nungtasa hi lo ka maw, nang nong sawpsiangsa hi lo ka maw ci-in ah tua tawh zingthawh a, nitak lup a, nasem i kuan nak leh i nuntakna pen siangtho nuntakna tawh Topa deih bang a nungta hi ding hi hang cih pen a gen nuam hi hang. Tua manin ah hih lai-ah a neu 12na, tua ahih ciangin na pumpi uh deihna na zuih loh nadingun na pumpi uh mawhna uksak nawn kei ding uh hi. Mawhna in hong uksak nawn kei ding uh hi. Mawhna in hong uk nuam ding. Ahi hangin ah, ei, nang laizang teh kei tawh kisai nawn kei. Kei Pasian ta hi ta ing. Pasian i sisan tawh hong sawp siangsa hing cih ding. Mawhna peuhmah hong ki-uksak lo ding, hong lutsak lo ding. Therefore, do not let sin reign in your mortal body. Na pumpi mahmah hi ngiat ahi ve. Tua manin a neu 13na ah, mawhna gamtat nading na pumpi nate uh khat beek nangawn na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in kihingsak kik mite bang na hih manun, a hoihin hong kizat theih nading na pumpi bup uh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi. Roma lian 12 a neu 1na i thei lai hia? Bang kum ai ta, ZBCA na khat ah, a hing biakna ci-a i saksak pen, Pasian mai-ah a hing a biakpiakna cih pen tua hi ve. A hing biakna, a hingtang a biak ding, a hingtang cih ciangin ah a gennopna living sacrifice cih pen Pasian muhna ah santak huai cihna hi zen ahi ve, ute naute. Tua manin ah hih lai-ah i gamtatnate, i pumpi na khempeuh Pasian mai-ah a hoih a hong zat theih nadingin ah kipumpiak ding cih pen, hih ah Roma lian 6na sungah Paul in a na genna pen, dena i gen mah bangin ah mawhna uksak nawn kei peuh leng i pumpi Topa dingah a siangtho a, a kipia thei ahihna hih lai-ah a neu 13na kigen hi. 14na, note pen thukham sawlna hang nasem hi loin Pasian hong lah thuhoihte hangin nasem na hih uh manin mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un. Tua manin ah i kitheih ding, i kiphawk dingah kei Pasian ta hi mawk a. Tua manin ah thukham sawlna hangin ah zong a sem hi nawn lo, thukham khut nuai hi nawn lo. Israel mite pen tua hi ve a lelhpina uh. Thukham pen Moses tung pana piak uh ahih ciang Moses pen Pasian zah mah a na ngaihsut uh. Ngaihsun leu cun ahi ding mah. Egypt gam pana suahtak nading cih pen Pasian lo bangin suaktasak zo lo ding. Ahi hang Pasian nasemna Moses ahihna pen, Moses pen pumpi muh gawpin Pasian sangah liansak zaw mawk uh ahih cianga tua pen a khialhna pi uh ahi ve. Tua mah ute naute, tuni-in ah Pasian i letsak ding thupi a, Pasian i nasemte zong simmawh ding hi zenzen lo hi. Ahi hangin ah Pasian mah liansak zaw ding pen a thupi ahi zawkna a gen hi hang. Tua manin ah amau in ah Moses tung pana Pasian hong piak thukham cih pen a tuni ciang dong pen len tentan kei lai. Tua pen thukham i hun pen Topa Jesu singlamteh tungah eite adingin ah sihna hong piak ciang dong bek pen Moses thukham in tua ciang bek huam hi. Tun pen Pasian hehpihna hih ah hong, ei na khat sungah om in ah, Manglai sungah pen, "You are not under law but under grace," ci ngiat ahi ve. Hih, ei lai sungah bel thuhoihte ci-in ah ken ciamteh yau hi in ah, in thuhoihte a na at ahih cianga, tua manin ah hehpihna hun i cih pen Jesu Khazih singlamteh tungah eite adingin ah sihna thuak a, sisan hong buak a kipanin ah rapture a kici mi siangthote kilak tohna hun ciang kikal ahi ve. Tua kikal sungah eite a om i hi a, tua manin ah tu laitak pen hehpihna, Pasian hehpihna naksan mahmah lai. Tua manin ah Late 103 sungah a gen mah bangin ah, i mawhna bangin ah Pasian in hong vat nai lo hi zen ahi ve, ute naute. Laktohna khit ciang maw, tua ciang bel Pasian hehpihna hun bei ding a, tua ciangin ah ka laisai Topa thu hong gen ding om kei si e. Ka i ci ngaihsut ciangin ah tua hun ciang pen nasia mahmah na YouTube cih khong mu kha nawn lo ding. Live a i khahte nangawn pen na memory ah a vek a delete mang leh maw, a bangmah kizong thei nawn lo ding in ah, a laisai, ka laisai ka mu nawn kei a leh koi ah cih hun khat hong tung ding a, na zon hang mu kei nite, Kha Siangtho kila to zo cih la a kisasa pen nidang a, tua pen tua hehpihna hun a bei ciangin ah, ken nidang a ah, Pasian thugenten a gengen ciangin ah tua pen hih, bang ai ta, gim kipatna maw, gim kipatna pen tua Lai Siangtho sungah Mate lian 25 sungah zong in ah, hehpihna hun a bei ciangin ah gim kipatna hong kipan toto ding a, tua pen Jesu a um lo Israel mite a ding a ka sak ahi ve. Tua zong pha veve in, ei sungah zong, ei sung ka cih ciang Gentile mite sungah zong Jesu um napi in ah, Jesu in a san loh pawlkhat lengleng, hih ci a diangdiang napi kilengleng tong het lo ding. Laktohna maw. Laktohna, Pasian in laktohna pen Kha Siangtho in laktohna in ah, ei hatna khat zong kihel lo ding a, Jesu in ah hih pa siangtho hi a cih teng a kihup ding ah, a kilato ding ahi a. Tua laktohna a kihel lo mi khempeuh pen tua gimna lianpi sungah tuak ding a, tua gimna lianpi sungah ngawngtanna thuak loin ci-in ah, Jesu na um hiam ci-in ah hong dong ding ah, um mah ing ci leh ngawngtan ding hi lian nen nai ciang a, tua na thuak ngam kei leh tua hun ciang pen gupna mawng ngah nawn lo ding cih hi zen ahi ve. Tua manin ah ute naute, hih ei pen tu laitakin ah Pasian in ah a hehpihna hun sungah hong koih laitakin ah, ken ka kikhop lo phamawh kei e, zingsang khuavak mu lel ing e, i cih cih leh, i cih loh ni hong tung thei hi ute naute. Phamawh kei e, nipi ni pen online pan dong ki-en kik thei lel. A yang khat vei dong en kik ngei lo. Pawlkhat om veve ei ve maw. Kei bang ka kikhop lo, kong kikhop, khawl ka zin tak ciang a en kik ning cin a, en kik man lo hun tampi om ka cin a, kei dan a bat leh en kik man lo lo ding, a dangte busy na tam lo ding, tua sang a et zawk ding tampi tak, i lunggulh tampi tak om kha ding. Tua manin ah tua hunte, tua manin ah hih hehpihna hun sungah i om laitakin ah, aw Topa aw, nang a ding bang ka sem thei ding hiam? Tua manin ah Paul in ah, na pumpi buhbuh na kipia un a cih pen, ute naute, tuni in ah a thupi mahmah ahi. Topa a ding ah i pumpi na khempeuh i zat theih ding tuni in ah a kihanthawn hi hang. Tua manin ah hihte khempeuh mawhna hanga i sih ding, sihna i tuah ding Jesu in ah hong piaksak hi a, Jesu hehpihna hangin ah eite in ah sianthona ngah bek tham loin Pasian kiang pana i san tawntung nuntakna a ngah dingte i hi hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh Topa Jesu eite adingin ah hong sepna hi a, Topa Jesu sisan hangin ah eite in ah mawhna pan i suahtakna. Tua manin ah hih la sungah bang gen hiam cih leh, na mawh van gik panin ah na suahtak nop leh Topa Jesu vangliatna sungah om hi. Mun dangah om lo hi. Na kiphatsakna pan na suahtak nop leh Topa Jesu sisan sung bekah om hi. Siangtho nading Jesu sisan sung bekah om hi. Nuntakna sianthona ahi, vuk sangin ah sianthona na ngah nop leh Jesu si sung bekah om hi. I nuntakna sungah i kiphatsakna, i kiletsakna, lungsim ngaihsutna hangin ah mawhna khempeuh, i lungtang sung panah hong suak mawhnate, i khut ah bawl mawhnate, i khe ah bawl mawhna khempeuh Jesu in ah a sisan manpha tawh hong la, hong lei, hong tan khin ta hi. Tua manin tua pen Jesu hehpihna kici a, tua hong piak khong hehpihna i san laitakin ah, tuni-in ah kiphawk kik a, aw Topa, nang nong leisa hi ve e ci a, Topa kiangah zuanin, Topa adingin ah i pumpi bup Topa adingin ah kipia in, Topa minthangsak i hih nadingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Topa ompihna tawh a gualzo ngiat dingte hi hang. Topa lam hong lahna tawh a gualzo ngiat dingte hi hang. Topa ompihna tawh Topa min a thangsak dingte hi hang cih phawk kawm in ah, tuni-in ah tha kipia hi ni in ah, i vekpi in ah dingto in ah, si sung vangliatna om cih Topa min phatna i vekin ah nei khawm ding hang a, tua khit ciangin ken thungetna le thupha piakna nei in, tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang. Na maw van gik pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung vang lianna om hi. Siatna tungah nang na gualzo ding hiam? Si sung vang lian lamdang om hi. Si sung vang lian om, vang lian lamdang om. Tuuno si, tuuno si san sungah, san sungah, si sung vang lianna om, vang lian lamdang om. A manpha tuuno si sungah. Kiphatsakna pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung vang lianna om hi. Siangtho ngah ding kalani tui zuanin, si sung vang lian lamdang om hi. Si sung vang lianna om, vang lian lamdang om. Tuuno si, tuuno si san sungah, san sungah, si sung vang lianna om, vang lian lamdang om. A manpha tuuno si sungah. Vuk sangin na pakzaw mahmah ding hiam? Si sung, si sung vang lianna om hi. Nuntakna tui sung mawhna nin siangta. Si sung vang lian lamdang om hi. Si sung vang lianna om, vang lian lamdang om. Tuuno si, tuuno si san sungah, san sungah, si sung vang lianna om, vang lian lamdang om. A manpha tuuno si sungah. Na Kumpi Jesu na nasem ding hiam? Si sung, si sung vang lianna om hi. Nisim mahmah phatna na sa ding hiam? Si sung vang lian lamdang om hi. Si sung vang lianna om, vang lian lamdang om. Tuuno si, tuuno si san sungah, san sungah, si sung vang lianna om, vang lian lamdang om. A manpha tuuno si sungah. Topa lungdam ung e, tuni biakpiaknate ka kipatna uh laizang tawp dong nong ompih manin ka nuam uh hi. Tuni-a nangmah mai-ah phatna kong neihna khempeuh na minthanna hi ta hen. Biakpiakna kong lui uh piakkhiatna khempeuh, nangmah tungah lungdam kohna khempeuh Pasian na minthan nading hi ngiat ta hen. Ka lunggulh uh kong nget theihte uh ahi zongin, kong pulak theih lohte ahi zongin, kote ading a sia a gel ngei lo Pasian na hihna hangin, na tate tungah ko tawh kilawm kituak zah valin thupha hong pia den Pasian in na tate nangman hong hehpih a, aw na hoihna kilat nading na thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin tuni-a na kammal ka zakna uh, na nasempa Paul tungtawnin nong hopihna kammalte tuni-in ka gen kik uh a, Pasian na hehpihna khutnuai-ah kote in a om ka hih lamte uh phawkin, nangmah hehpihna kote ading kicing a, ka mawhna khempeuh uh Topa na sisan manpha tawh hong sawpsiangna thu tuni-in ka kipulak uh a, hih thu hangin mimal kim in mi siangtho, midik ka hih lamte uh phawkin, midik, mi siangtho bangin nisimin ka nuntak theih nadingun Pasian mawhna hong zawlnate panin Kha Siangtho Pasian mah in hong dalsak inla, mawhna ngaihsutnate panin hong dal theih nadingin Kha Siangtho Pasian mah in ka lungsim ngaihsutnate uh hong makaihsak inla, Ka pumpi bup un ah Topa nangmah adingin a hingtang in ah, a siangtho a namtui in ah a kizat theih nadingin hong kipia zo kim ka hih theih nadingun, mong nei lo itna tawh hong it i Pa Pasian hong itna thupha, a si masa in manpha tawh eite hong tan Topa Jesu hong hehpihna gupkhiatna thupha le nisim i nuntakna ah Pasian deihna bang hiam cih teltakin i theih nadingin hong makaih le lam hong lak le hong ompih tha hong guan tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei leh Topa mimal kim thupha hong pia hen aw.